Já, komið sælir áorði góðir og velkomin í KA TV. Eins og ég segi held ég bara alltaf þessa vikurnar hafa komið að enn einum stórum leiknum. Nú það fyrsti leikur KA og Aftureldingar í lokásildum Íslandsmótsins í blaki kvenna. Þarf að vinna 3 leiki til að hampa Íslandsmeistaratitlinum og alveg ljóst að það lið sem fer með sigur hér í dag kemur sér í ansi góða stöðu og sérstaklega því að eftir hennar leik tekur við rauninu viku pása í einvíginu út af öldungamóti KA og Völsungs sem við höldum í samstarfi við Valor og verður virkilega áhugavert að sjá hvernig þetta fer í liðin að byrja að spila og taka svo viku pásu. En hvað það? Við byrjum alltaf á þessum hérna leik og verður heldur betur spennandi að sjá hvernig það spilast 2 hörkulið. KA kláraði Völsung í undanúrslitum frekar samfærandi á endanum eftir reyndar hörkuleikir í KA-liðinu í fyrsta leik sem fór í Oddahrinu. Það vann svo 3-0 sigur í Húsavík. Afturelding þær töpuðu fyrsta leik móti Álftanesi. Náðu eins og að snúa því sér í vil og unnu svo Oddaleikinn í Oddahrinu og eru því hér mættar. En ég held að við þurfum bara strax að vera að kíkja á liðin. Við tökum okkur smá tíma í að fara yfir liðin hér í dag. Ég segi Ágúst Stefánsson heiti ég og með mér Birkir Freyr. Velkomin Birkir. Já, takk fyrir. Gaman að hafa þig. Og þetta svona fyrsti dagurinn í blak veislu hérna fyrir norðan sem framöndan. Já, það má alveg segja það sko. Það ætli að verði 2000 áhorfendur í dag. Ég ætla að vona það að þeir fjölmörgu, segjum bara öldungar þó að þessi nú ekkert eldaliði heimis verður að fara að spila á öldungamótinu sem eru mætt í norður drífist í KA-lið. Ég vona að þessi fæstir sé að hlusta á okkur tala miklu skemmtilega að vera í KA-liðinu og koma sér í gírinn fyrir helgina því að þetta verður geðveikt. Já, og líka þó að fólk sé að hlusta, bara verið með AirPods og mætið í stúkuna. Reynda mjög góður punktur. Já, eins og svo mun KA TV sína hér úrslitaleiki karla og kvenna á Öldung sem verða á sunnudaginn hér í KA-liðinu. En annars þá verður fólk bara að mæta annað í Boga, Síðuskóla, KA-lið eða Húsavík til að fylgjast með þessari veislu. Mæli sérstaklega með 50 karla. Ég held að hún verður stórkostleg. Það kannski mjög skemmtilegt við 50 karla megin sko. Það spilað undanúrslit úrslit sko. Það ástæða hvernig ég vildi vera þar. Ekki bara deild. En við skulum bara kíkja á liðin. Byrjum á gestunum. Hjá Aftureldingu, númer 1 Valdís Unnur Einarsdóttir, númer 3 Velína Apostolova, númer 5 Þórey Símonardóttir, númer 6 María Rún Karlsdóttir, númer 8 Sunniva Björk Valdimarsdóttir, númer 9 Sunna Rós Sigurðsdóttir, númer 10 Rut Ragnarsdóttir, númer 12 Astrid Eriksson, 16 Tinna Rut Þórarinsdóttir og 18 Daniela Gretarsdóttir. Þjálfari svo sjálfsögðu Borja González Vicente. Eins og eitthvað Aftureldingarlið sýndi mikið karakter, kláruðu Álftanesi eftir að lenda 1-0 undir. Aftureldingarlið bara stórkostlegt lið líka sko. Já, og svo líka hafa þetta það á hreinu. Ég viðurkenni það, kannski ljótt að segja það, en ég vildi frekar að fá Álftanesi. Stelpurnar hafa haft rosalega gott taka Álftanesi þessi vetur. Við hafa mest undir 4 sinnum og KA vann alla 4 leikina. KA Afturelding hafa hins vegar held ég verið 3 leikir. Afturelding 2 KA 1. Já, það eru alltaf hörku leikir þegar KA og Afturelding eigast við. Og það hefur bara verið síðustu 5-6 ár held ég bara alltaf verið stórkostleg einvígi og þetta það sem fólk vill sjá. Bara algjörlega og vonandi fáum við bara sem flesta endurtekningar af bikarúrslitaleiknum frá því fyrra. Við höfum oft talað með það leik en eðlilega. Það var bara einhver magnaðasti leikur sem við bara höfum séð. En kíkjum á KA-liðið. Númer 2 Nera Marteljan, Króatinn magnaði. Númer 3 Helena Kristín Gunnarsdóttir. Númer 4 Hrafnhildur Ásta Njálsdóttir. Númer 5 Paula del Olmo Gómez.
Númer 6 er fyrirliðin Gía Guðrúndóttir. Númer 7 Jóna Margrét Arnarsdóttir. Númer 9 Heiða Elisabeth Gunnarsdóttir. Númer 10 Lovísa Rut Aðalsteinsdóttir. Númer 11 afmælisbarnið Amelía Ýr Sigurðardóttir. Númer 12 Rakel Hólmgeirsdóttir. Númer 13 Valdís Kapitola Þorvarðardóttir. Númer 15 Annika Snædís Gautadóttir. 16 er Auður Pétursdóttir. Númer 18 Lilja Rut Kristjánsdóttir. Og þjálfari er svo sjálfsögðu Miguel Mateo Castrillo. Já, þá er allt að verða klárt hér. Birkir búinn að sína listir sínir á skjánum í salnum og steig enga fyllnótu þar. Þannig að já, eins segi Birkir, það búið að vera mikið álag á Blackdeildinni núna síðustu daga að undirbúa öldung og tökum okkur smá pásu að upplega þetta alveg Blackleik. Er þetta ekki bara snilt að fá aðeins að anda við undirbúningi og fá að horfa á geggjaðan leik? Jú, það er það klálega sko, bara þetta er alveg þess virði, Black er svo mikið snilt. Já, ég er sammála því, það er fátt sem að jafnast á við það þessu magnu íþrótt Blackið er. Þetta er að fara á stað hérna hjá okkur, það er Jóna Margrét Arnarsdóttir sem hefur leikinn og ég kemur ekkert á að það myndi byrja með Ás. Það hefur gerst áður. Það hefur nefnilega gerst áður. Hérna kemur hún, hörkubolti en frábær móttaka og koma boltan yfir og Káaliði smá brasi og kemur Helena með boltan yfir, frábær hávörn en Valdís mætti undir að sjálfsögðu, kemur boltin að Pálu, Pála með hörkubolta, fín vörn báðum megin, kemur afturlínu smas hérna, afturlínu bolti bara allu heldur, Jóna upp á Hrafnhildi en er hún að standa sig vel í vörninni, hún Rut. Og svo kemur Helena með hörkubolta en Rut, hún stöppar allt hérna. Og svo kemur naskur bolti þarna. Þetta byrjar frábærlega, það er ekki hægt að segja hana. Þetta er akkurat eins og við viljum hafa það í þessu úrslitin við. Það er bara rally eftir rally eftir rally. Já, sammála því. Það er bara hörkurally og menn er að keyra á þetta. Nákvæmlega sér, þetta kemur á sinn! Fínt að á rally fyrsta stíð og fá svo á sinn, ég er sammála þessu. Já, róaðast taugarnar. Já, spurning að Káan á að halda hreinu í dag. Það var 2-0. Byrjaði mjög vel. Kemur Jóna aftur, hörkubolti og þær eru í vandræði með þetta en ná að redda þessu og bara meira en það. Þessi bolti virtist að fara í antennuna og meira að segja Sigurbjörn Árni línudómari, hann veifaði flagginu en höldu leik áfram. Helena með hennar bolta og hann er út og nei. Ég heldur leik áfram, þannig að þetta er bara, við höfum að setja þessu. Já, ég er að gleyma mér endursýningum, kíkjum það eftir. Svo lítið markið på að gera sem þessum 3 stigunum, þannig að það var fínt að gefa þetta aðeins. Jæja, byrjar mögulega dómaraskandal, við veitum það ekki. Og það kemur á, setja hinnum meginn. Og sjáum hérna Astrid Eriksson. Við sjáum endursýninguna. Og Heiða nær ekki að verjast þessu. Staðan 2-2 hérna. Astrid aftur. Fín bolti, nú er Heiða klár og boltinn svo upp á Helenu. Helena reynir að ýta honum átt en það verðast þessu vel. Og svo kemur virkilega gott smass þarna frá henni Maríu. Það skiptir alltaf miklu máli fyrir Aftureldingu að María eigi góðan leik. Það er gríðarleg reynsla sem hún býr yfir. Já, klárlega og María er að koma tilbaka eftir geggjað. Hún er að koma eftir geggjað, já. Já, þeir er að koma tilbaka eftir, búin að vera með erfiði meiðsli síðustu ár og er að koma tilbaka aftur núna, þannig að líka bara fyrir hann að eiga góðan leik hér verður rosalega gott fyrir Aftureldingarliðið bara fyrir áframhaldið. Algjörlega. Hérna sáum við góðstig frá Hrafnhildi Ástu, jafnar í 3-3 en nú er Káa leik finnur sig eins, boltinn aftur Hrafnhildi en boltinn svolítið aftarlega, hún er ekki að ná þetta fast.
Pála mætt undir, kemur svo boltina yfir á Heiðu, Heiða laumar, nei, fín vörn. Afturlínu bolti hér, inn í netið og K.A. komið í 4-3. Sjáum enda boltan á Tinnu í afturlínunni og setur hann í netið. Ja, kemur Marja aftur og þetta er virkilega vel gert hjá henni. Þarna eins og segir, þarna kemur, reynslan kemur þarna inn. Hún hefur ekki möguleikann að smassa fast eitthvað eða hamra niður, það er bara ít honum, það sem er laust plás. Algjörlega, og sá hann einmitt að það var ekki alveg nógu þéttar hann í hárninni, það var smá gat þarna. Æja, kemur Pála til Olmo, þetta höfði sér nokkur sem áður. Það er hrikalega vel tímasett ólétta hjá Pálu og komin á fullu krafti inn í úrslitakeppnina. Ég segja, það er mikið klókindi hjá Pálu. Eitthvað sem segir mér það, þetta hefði nú verið pínum planað. Já, líklegt. Og þetta kemur Ás að sjálfsögðu. Hrafnhildur Ás tap. Ég fekk að koma hennan. K.A. hér 6-4 yfir, þetta fer virkilega skemmtilega stað. Sko vantar rauninni bara blokksteinuna. Svo er hann fjölbreytt hér upp að þér. Jæja, þá erum við klári að halda leik áfram hér. Hrafnhildur áfram í uppgjafarstöðu. Hörku bolti, fín móttaka og svo kemur fín háar skoppar á netinu. K.A. megin, kemur afturlínu bolti frá Helenu, frábærlega getur Rutt og Marja ítir honum en Pála klár þarna og afturlínu bolti frá Helenu aftur og skorar. Eitthvað sem Rutt hafi verið með hennar bolta en að fyrir á háurninni. Já, hann var búinn að lesa hvert massi var að fara. Það er þessi helvítis háurð sem er alltaf þarna fyrir sem truflamastundum. Já, ég er sammála því. Fátt meira pirrandi í afturlínu að bolti fari í þess að djöfis að háurð. Ef það ætlar að fara í boltan sem þú ert að blokka, þá er eins og þetta bolti færi niður. Já. Það er nákvæmlega þannig. En eins og sé, ég er svona aðeins búinn að reyna að tala meira og meira líberóana í þessum útsendingum hjá okkur og það er virkilega gaman að fylgjast með þeim í baráttu líberóana hér í dag því að bæði Valdís og Rutt eru virkilega góðar og binda svolítið mitt varnarleikið saman eins og líberónir eiga það að gera en það gerir það báða frábærlega. Það eru báðar leikmenn í A-landsliðinu sem líberó og þannig að það er barátta í öllum stöðum hann. Já. Hér skorar Heiða fyrir K.A. Sjáum þetta fín móttaka, bolti frá Jónu góður og Heiða slæði boltan hárrétt þarna á hórnina. Jæja, Pála á komin í uppgjafstöðu. Fýtt bolti frá henni og Marja missir hann yfir og K.A. lið fær hún að sénsinn, kemur hann upp á Heiðu svolítið aftarlega en kemur hann vel yfir og skemmur rúmlega það, hún skorar. Stráng heiðalegt stig hjá henni. Stráng heiðalegt stig. Það er ekki alltaf að vera fallegt, hvort það sem stigið eða brandarinn. Ó nei. K.A. áfram, fín byrjun 9-5 og þá tekur Borja leikhlé. Já, fólk er ennþá að streyma í húsi, það er líka bara virkilega gaman að sjá. Það er ennþá pláss. Þeir sem eru mætt norður. Ég er no pláss. Já. Það vandar pláss að búa til pláss. Já. Líka gamla góða í K.A. þjappina í miðju, það er alltaf hægt að þjappa aðeins meira. En já, eins og þetta fer virkilega skemmtilega stað. K.A. er svona, kannski svona uppbeittara
En svo sem alveg eðlilega þá er alltaf einhverja sveiflur í þessu og ég hef alltaf yngra áhyggjur aftur mun ekki koma til svara fyrir þetta. Nei, afturhaldingliðið er rosalega sterkt lið líka og það er alveg skrifaði skíin og það er komið tilbaka sko. Það munu ekki gefast upp saman hver staðan í leiknum. Já, en það munu að gefa upp. Það er mjög líklegt. Já, fyrir eftir hversu vel KA-stefnum spila. Já, það er hárrétt. Já, það kemur Pála. Þessi bolti skoppar á netinu og Rut að bjarga honum. Og það skilur hann tilbaka. Jæja. Jóna á Heiða í fínni stöðu en frábær Howard. Tegir kraftur úr þessu, kemur María afturlínu og Pála upp í loft. Og María skorar. Það virkilega vel gert í afturlíku þarna því þessi Heiða var í hörku stöðu en Howardin að taka kraftinn úr þessu og fyrir vikið náðar að snúa vörð í sókn. Já, ég er svolítið gaman að það er metnaður í liðinu. Það er svolítið að liðum að mæta núna í verbúðarbúningum. Það er verbúðarþema á Öldung. Strax komin í gírinn og vel gert hjá Jónu að koma þessu bolti upp í loftið og í kjölfar komin yfir og frábær Howard að Gíu aftur klár. Já, Gíja! Þetta var vel gert hjá Gíu. Ég sá það bara þegar hún blokkaði fyrsta boltan, já, Gíja klára aftur og já, þá kláraði hann þetta. Hún er staðræðin í því að ná nokkrum blokkum í dag, það er alveg greinilegt. Það er bara ekki spurning, það segir mig eitthvað að Gíja sé búinn að bíða pressilega eftir þessum leik og er klár í slaginn. Þetta er svo vel gert, var þetta ekki Astrid, jú, sem að klára þetta miðunni. Já, þetta var vel spilað hérna hjá afturgangsstelpunum. Þetta er einmitt sem það þurfa að nýta sér. Það eru með tvær mjög góða miðjur og svo eru með kanta. Það þurfa að geta dreift spilinu svolítið vel svo að geta opnað blokkinni hjá KA. Já, algjörlega. Og já. Tímasettingin á þeim Jónu og Gíu þarna. Ég get svo svarið, ég held að Gíja var með hausinn yfir netinu þarna, hún var svo hátt. Sjáðu sko, Gíja hoppar eiginlega um leið og hún bara að lesa þetta. Það er sem mætt af Jónu. Ríkalega samrýnda líka Jóna og Gíja sem þurfa að vera uppspyrrari og miðja. Astridsson er frábæran bolta hérna. Já, Astrid að byrja miklu krafti, komið 3 stig strax í byrjun. Það er nú ansi vel gert á miðju. Já, ég heldur mig alveg reikna með því að miðjurnar hjá Afturhendingu verður með svolítið að stigum í þessum leik. Já. Það kemur Helena hörkubolti en vel gert hjá Rut að vanda. Bolti svo yfir. Nú þurfum við að nýta okkur sensi. Kemur boltinn upp á Helenu og vá! Þetta var vel slegið maður. Þetta segir líka svo mikið um Helenu. Hún stekkur hátt, hún nýtir hæðina vel og les hárrétt í völlin hana. Ég les oft vel í völlin sjálfur en vantar svolítið hæðina. Já, ég er með svipum vandamál. Sjáu þið vel gert hjá Helenu og Valdís nær ekki berga þessu bolta enda erfiður bolti. En fínt jafnvægi þessu núna, liðin skiptist á að skora 1 stig. Það skiptir svona í 3 og 4 stigum sem KA leiðir með. Nú er komið að Astrid Eriksson. Þetta er svo vel gert hjá Valdísi. Boltinn hraður á Hrafnhildi Ástu en vá, þetta var Howard í lagi hjá Valdísi. Já, þetta er styrkleiki hjá Afturhendingu. Það er einmitt að hafa eina Valdísi hérna á miðjunni. Hún er rosalega hátt uppi. Já. Það getur verið býsna erfitt að framhjá henni. Já, það sýndist mér þarna. Hún var algjörlega ein í blokk. Hérna klikkar uppgjöfum frá Astrid. Og þá var bæðileg klikkað að einni uppgjöf. Svolítið annað heldur eins og Völsungur hérna daginn. Það klikkuðu eitthvað 21 uppgjöf á móti KA. Sem er alltaf bara allt og mikið.
Þessi bolti inni. Já, Valdís að minna á sig greinilega. Það er svona aðeins að hóta því að koma sér inn í þetta. Daníela Gretarsdóttir fyrir afturlendingu. Þessi bolti er dæmdur inni. Mér fannst það á róti og mér sýnist að Valdís að hún sé sammála því. Ég veit ekki hvað það sést í mynd. Ég fannst hann vera úti. Það sést ekki. Það sést bara að Valdís var ekki sátt. Þú þekkir það. Já, tæpu var hann allavega. Já. En Sigurbjörn Árni er svo sem í bestu stöðu til að mæla þetta, þannig að við hljótum að treysta honum. Og Heiðarinn að lauma en Daníela mættar þetta stað. Kemur þessi bolti úti, já, núna eru að tala saman tungumál Valdís og Sigurbjörn Árni. Jæja, 14-12, við náum að halda í forskotið. Þá er komið aftur að Hrafnhildi. Hörgu bolti sem er, já, aðeins og mikil harka í henni. Og þá skiptir hún svo út af fyrir Valdísi aftur. Jæja, Marja Rún fyrir afturhaldingu, en Pála að vanda með frábæra móttöku. Svo kemur hörkubolti frá Gíu og það er fyrir að bjarga þessu. Og sjáu þetta stig. Já, hérna hér afturhaldingi algjör í nauðvörn, íti boltanum bara bókstaflega yfir og KA-lið í einhverju rugli þarna og Marja Rún skorar líklega auðvitað stig sitt á æfinni. Já, hún þurfti ekki það hendur rosalega mikið fyrir því. Nei. Hún þurfti handa skóflunum upp á gólfinu hann yfir. Já, hún þurfti ekki að standa í lappinu til þess að skora þetta stig. Svo kemur þessi bolti út og KA áfram næra haldi frumkvæðið. En við svona, þetta er að snúast aðeins afturlendingu í vil núna. Þurfum að ná að svara strax. Með Tinna, það er að setja lett yfir. Jóna á Gíu, áfram með Rut að gera vel úr. Og þarna vantaði eitthvað samtal. Já, Rut og Velína voru ekki alveg viss að hvað það taka hann. Nei, ég held nú að Rut hafi verið í betri stöðu hann að hún sér allan völlin fram að þessu og getur ítt honum á einhverja óþægilega staði fyrir KA. Sammála því. Það er alltaf erfiðar að stýra boltanum þegar þú snýrir baki í netið. Og þessir inni, já. Frábær ás hjá Pálu. Pála kom með 2 stig og KA kom með 3 ása í leiknum. Jæja, fínt svar núna. Komið 3 stig í röð að KA. Tinna með hörkubolta, ná að verða þessu, kemur Pála menn yfir, fýtt bolti, Daníela verðst þessu og ítur hann langt en Helena á sínum stað, kemur svo að Heiða með hörkubolta, það verðst þessu, en út. Já, Heiða með frábær stig, hennar 3. í leiknum. Stilega magnað, það sýnir sér að vera gæðin í leiknum, ef þú nærð ekki alveg bolta yfir, þá er hitlið strax búið að snúa vörn í sókn og refsa. Já, fyrir mér eru þetta klárlega bara, já, Álftanes líka, þetta eru bestu liðin á landinu. Já. Og það er bara svoleiðis, ef svona lið mætast að ef þú getur ekki sótt almennilega, það veistu það bara, þú ert að fá bolta beint í andlitið aftur. Já. Og þannig að nú það bara, ef þú ert ekkert með sérstaklega góðan bolta, þú ert samt bara að treysta á það að reyna að gera eitthvað, reyna að ógna þess með lélugu boltanum líka. Einmitt. Hreyfa við vörninni, hreyfa við uppspilinu aðeins. Já. Já, ég sammála því. Þessi 3 lið er búin að vera alveg frábæri vetur og svo fannst mér líka Völsungur sérstaklega virkilega skemmtarari vetur og voru kannski ekki alveg sama stöðuleik á hinn 3 liðin en sýndu og köflum alveg frábæra takt í vetur og
Mér finnst þetta jákvæðast við tímabilið í vetur. Hvað eru mörg lið að keppa að ná titli. Það hefur svo oft verið 1 eða 2 lið. Og hér kemur Ás hjá Pálu. Já, klárlega eins og þú segir, ég meina við sjáum það. Það HK var í úrslitum í bikarnum og Álftanes og KA var að berjast deildina og Afturelding og KA að berjast Íslandsmeistaratitilinn. Það bara, þetta eiginlega eins frábært og það getur verið, sérstaklega fyrir okkur þegar KA alltaf í þessu. Það var svo góðu vanum að kynna sig ekki sinni uppi lengur að Pála skoraði ásamt á hann, bara já. Það kemur, frábær Hávörð. Þarna náðar að loka á þetta góða kafla KA. Sjáum við Pálu og boltinn hér á helinu og frábær Björgun. Tinna setur hann yfir, nú lag. Jóna. Já, við grunaði þetta var að koma, við grunaði það. Sýndist það á sveinnum á henni. Það var eitthvað gretta þarna sem að gerði varði sig og Jóna Margrét skorar hérna hörkusti. Það svo erfitt að verjast þessu og núna í kjölfarið þá líka væntanlega þurfa að vera vakandi fyrir þessu. Þó reyndar að líður oft aðeins svo langt á milli þessu hjá Jónu. Og hérna aftur Ás. Hörku uppgjafir hjá KA-liðinu eins og svo oft áður 5. Ásinn kominn. Mér þetta grunar að KA sé með flesta Ása í vetur rosalega duglegar að sækja í uppgjöfunum. Og hérna kemur svo 7. Já, ég held að það kæmur ekki droslega óvart ef að KA-liðið væri með flestu Ásanna í vetur. Já, þú segir sko, með Ása drottningur hann á Jónu og svo eru hann alveg þó nokkrir í liðinu sem eru ekkert langt að eftir henni sko, eins og Pála með Heiðu, Helenu og með Gíja og Hrafnhildur Ásta og svo og Amelía líka. Þeir eru með svo ótrúlega margar sem að skora Ása bara mjög reglulega. Og þetta vel gert hjá Tinnu. Skynsson hjá henni þarna. Sér blokkina og nýtir sér hana bara, það smá opið á línu hjá henni. Já. Fyrsta stíð hjá Tinnu en hún samt búin að vera hóta þessu, þannig að hún muni skora meira í þessum leik. En KA-lið komið í góða stöðu núna. Já, kemur boltinn á Helenu. Helenu með frábæran bolta en setur hann út. Sem að segja sem góð hugsun hjá henni. Það slá línu hana. Það bara enginn sem heitir Lína í Afríkuleginu. Það eins sem heitir Velína en það ekki alveg það sama. Nei, og hún var líka hinum megin. Já. Heiða missir hann og langt en sjáu þið Björgunina hjá Jónu Margréti. Nær að bjarga þessu bolta frá að fara yfir og í kjölfarið skorar og hún Gíja sitt 3. stig í leiknum. Ég bara til guðs lukku að fekk Jóna hæðin frá móður sinni. Já, ég get að sammála því. Pappinn er náttúrulega eins og við þekkjum líberó og það er vantast um hæðina. Þetta vel slegið hjá Maríu. Afturhending svolítið að nýta sér afturlínu boltana og María sýna það að hún er hvort svona sem hún sé fram með aftan og hún er hrikalega hættuleg. Já, klárlega. Það sem að hefur Enn og aftur er Jóna að bjarga sér boltum við netið og setja upp stig. KA-liðið bara, það að sýna sitt
allra besta núna í augnablikinu og haldið þetta út að þá verður það erfitt fyrir afturhendingu. Já, alveg klálega, menn næstu því ásanna hjá Jónu og tæpur bolti hérna og hvað endar þetta afturhendinga megin. María gerir virkilega vel hérna úr erfiðri stöðu. En já, svona eins og segir, sko, kannski ljótt að segja þetta, en mér finnst svona þegar KA-liðið virkilega hittir sinn dag, þá finnst mér að einfallega vera besta lið á landinu. En þetta er alveg mælist það fyrir þessu. Unnu alla titilin fyrra, er að vinna meistarana, deildina og bikarinn í ár. En, boltinn beint við andlitið á Valdísi, vonum þetta er í lagi með hana. Ætlum að sleppa því að horfa á endursýningu af þessu. Þetta hefur ekki verið þægilegt. Klappa fyrir henni, enda komin aftur í gang, grjótör Valdís. Þá tegur Matteo leikli og Valdís fær smá meiri tíma til þess að velja sig, átta sig. Þetta er alveg fórnu, nú bara er enginn í blokk og hleypur á miðjan völlinn og ætlar að taka boltann. Já. Það er rétt að vona að einhver hafi sagt við henni góð fórn. Ef ekki þá heyrir hún það hérna á morgun. Já, en fínt svar hún hjá afturlíku. Það er halda sér þá inn í þessu. En K alltaf ennþá í leikistuðu á klára fyrstu hrinu. Já, það er bara smá press og afturlíku. Það með ekki gera mistök. En á sama tíma, það með ekki vera of aumar við boltan en þá fá það bara beint tilbaka. Já. Svo alltaf líka saman K-meginu, maður vill að fara aðeins inn í sem vantar bara 1 stig og svona býða aðeins eftir stiginu. Það er líka hættulegur leikur, hann er eins og bara bæðilið þurfa bara að halda á að spila sinn leik. Já, klárlega og bara vonandi gera það, þetta er búið frábær leikur. Heldur betur. Já, Valdís strax aftur klár í að sinna sínu hlutverki og kom boltan yfir, Valdís að sjálfsögðu mætt undir, kemur svo Pála skorar! Já. Og tryggir K.A. sigur hér í fyrstu hrinu, 25-20. Það var Pála sem skoraði, ekki Gía, en við lögum það. Ég heldur að þetta er bara að gefa Valdís þetta stig. Þetta er mikið til í því. Já, frábært. Og eins og ég segi líka bara, sýnir bara svo mikið karakterinn í K.A.-liðinu að þetta hjá Valdísi fær hérna hörku bolta og við sýnum svona ennþá svona að finna eitthvað til í kjálkanum. En tók enga síður 3 bolta hérna í næsta stígi. Já, bara afturhending á vagna og vona ég nú að þetta hafi ekki kveikt alveg í Valdísi þarna. Hún verður óstöðvandi hérna í dag. Já, ég meina þetta er nú oft þetta triksins í handboltanum að ef markmaður fær boltan í hausinn þá kvittar alltaf hressilega á honum og Líbyró er náttúrulega svona hálfgerður markmaður í blækinu, þannig að já, Jón Valdís er að sýna það hérna, hún er bara klári að loka alfarið á gestina hér. Nú aðeins að laga stíið, setjum síðan stíð á Gíu, það var Pála, hann við erum í tölfræðina bara eftir smá. Það er hérna. Sjáum hérna Heiða stigast að K.A. með 5 stig, Pála og Gía bá með 4. Helena og Hrafnhildur bá með 3 og Jóna Margrét Arnarsdóttir með 2 stig. Hjá gestunum þar er María Rún búin að eiga virkilega góða leik með 7 stig, Valdís og Astrid bá með 3 og svo er Tinna og Daníela að báða með 1 stig. Tölfræðina í fyrstu hrinu, K.A. vinnur 25-20, bæðileg með 10 stig og smössum, K.A. eins og með 6 ása gegn 2. K.A. með 3 laumur gegn 1 og svo er hins vegar afturlík með 2 blokkir, K.A. 1 og sem ég veist líka geggjað við þetta er að það eru bara 5 mistök báðum megin sem gefa liðinu stig. Bara eins og gæðin í þessum leik eru stórkostleg. Já, þetta er bara, ef að leikurinn heldur svona áfram þá sjáum við það bara þessi lið eiga greinilega að vera hér í þessu úrslitaleik. 5 mistök og bara, þú veist, það er bara frábært sko, það er lítið annað hægt að segja. Já, algjörlega
Já, ég alveg ykkur á bæta við þetta þegar ég segi bara gæðin umfram allt bara frábær og eins og ég eðlilega hátt spennustig þetta er fyrsti leikur í úrslita innvíðinu og það er mjög mikilvægt að vinna fyrsta leik ekki kalla mér reyndar en en enga síður þá virðist bæði liðið erum spennustig á hárréttum stað. Já, klálega og bara það sem lítið sem vantar upp á hjá Aftureldingu að þær séu komnar alveg á fullt skrið. Það vantar þarna aðeins að fá Tinnu í gang hjá sér sem er búin að vera mikið að skora hjá þeim í gennum tímabilið og þá verður þetta bara ennþá betri leikur og hann er mjög góður nú þegar sko. Já, reyndar svona kannski Tinnu aðeins til varna þess að hún kannski endilega fengið ykkur bestu stöðuna til þessa. Við erum mjög fljótar að þeim lesa í þér boltinn að fara til hennar en hún ekki ennþá fengir henni svona hrein smöss en það hljóta nú að Tinnuna betur þegar það líður á leikinn. Það voru reyndir allavega. Já, maður er að reyna. Já, þá Velína með fyrsta bolta hér í annar hrinu. Heiðar með móttökuna, kemur Helena laumar og Velína mætt undir og svo kemur María, hún skorar og skorar og skorar. Hennar 8. stig í leiknum. Það kemur Aftureldingu yfir í 1-0. Gott ef þetta er ekki fyrst skipti sem Aftureldingu er yfir í leiknum eða hvort það komst í 3-2 yfir á hann. Já, komst í 3-2 yfir í byrjun hrunnar ekki. Já, annars var K.A. með frumkvæði. Og þessi bolti er út frá Velínu. Jæja, þá er komið að Jónu Margréti. Engin pressa en ég vil sjá ás. Móttakan mjög góð hins vegar sem kemur hérna hörku bolti frá Astrid. Ég veit ekki alveg hvað gerðist þarna við Jónu. Ég fór í magan á henni boltinu. Já, og hún fær hann undir sig hérna einhvern veginn. Það er ykkur furðulegu bakkir hérna hjá henni, þannig að mista þessum bolta. Og svo klikkar uppgjöf hjá Astrid. Já, við vorum að hrósa liðinu fyrir að fá mistök. Nú er K.A. búinn að fá 2 stig eftir mismunandi uppgjafir í Aftureldingu. Já, það getur verið dýrt. Og sérstaklega núna sem Afturelding byrja að hörku vel, þá mátti ekki gefa K.A. svona 8 stig að komast inn í leikinn. Já, en það er erfitt að leiða þegar þú klikkar allt uppgjöfinni. Það er það sko. Ó, þetta er vel slegið. María er heldur betur að minna á sig hérna. Hún er greinilega bara komin allra besta form aftur. Já, það er morgunljóst. En það þurfa fleiri að stíga upp. Það er erfitt fyrir hann ef hún á eina að bera þetta uppi. Já, hættast uppgjöfin. Kemur boltinn á Pálu. Pála með góðan bolta. Rutte sem er fína vörn. Boltinn hér upp á Maríu. Skiljanlega. Og skorar. Sjáum hérna boltinn á Pálu. Rutte eins og hann er að verja hann hátt upp í loft. Og María. Svo er hann utanlega í hárinu og skorar. Hérna 10. stig. Daniela, en það að klikka á uppgjöfunum. En nú þarf K.A. að fara að vakna. Já, ég vil eiginlega líka bara fá að sjá að mér finnst vantar smá svona meiri aggressív í blokkina hjá þeim. Það er götótt og það vita alveg hvert boltinn er að fara í hvaða stöðum. Já, en þá er mitt skora Tinna. Já, þær eru svolítið að nýta sér kantana, eins og segja, alltaf með Marius meina því að stórkostlega leik, Tinna búin að vera frábæri vetur. Þannig að við kannski megum vera aðeins grimmari að mæta á kantana, alltaf þess var Gía aðeins að leita hvar hann átti að vera. Fyrir vikið var Pála bara ein í hávörn. Já, Pála upp á Heiðu, Heiða er að skora. Já, 7. stíð á Heiðu og fyrsta sóknastíð á K.A. í hreinunni.
kemur Pála til Olmo, Gómez. Og Pála, ég ætlaði að segja Daniel ætlaði að bjarga þessu. Pála komin núna með, hvað, 3 ása. Pála sem sé eini með fleiri ása heldur en afturreytingileg. Vel gert á Jónu og svo kemur Gíja og kemur Gíja bara aftur. Það ekki að skora, það kemur vel ína. Og já, ég segi, það vantar aðeins í hárunni hjá okkur núna. Já, við vitum alveg og þær stelpurnar vita alveg að það geta blokka. Það væri bara að trúa því og bara láta vaða. Þetta var hörkubolti, Pála gerir vel í að bjarga honum. Heiðar boltan yfir og Daniela upp á Velínu. En það heldur í helinu, boltin tilbaka á Pálu. Pála blokkum, Astrid Eriksson. Hún í góðu sambandi þarna. Og hvað, 3. blokkin hjá Aftureldingu leiknum. Já, Valdís fljót að mæta undir og aftur mætar hún undir og hvað endar þessi frábær björgun á stelpunum og Pála þarna aftur, svo kemur Heiða ítur hann á. Marja verðst þessu, Daniela á Tinna setur hann út en af hávörðinni. Háaliði virðist ekki vera að sammála þessu en bakka út úr þessu og liðið þess að standa stórkostleg vörn eins og Káaliðinu. Já, þetta er vel gert, það verður að berjast fyrir hverjum stigi. Það má ekki gefa neitt eftir. Nei, en samt eins og ég segi, það vantar svolítið í okkur sérstaklega sóknarlega. Afturreytingar að svolítið að stýra pressunni hérna í annarri hreinu. Það kemur Heiða með hörkubolta, frábær vörn hjá Maríu og Astrid setur hann yfir. Jóna á Gíja setur hann í netið. Fít séns þarna en Gíja setur hann í net. Það er svo gráður, hún sá koma engir upp á móti sér og ætlaði að hamra niður. Já, þetta var hrikalega vel spilað hjá Jónu og platar rauninni Astrid upp úr skónum hérna í miðri hávörðinni. En skítur skeður og Matteo tekur svo leiklega. Já, mér er svona Afturölding koma mjög sterkt inn í þessar hreinu og Káa-stelpunnar er svona, ég veit ekki við hverju er að búast, að Afturölding mynd bara hætta að spila eða það er ekki alveg sama aggression og í þeim í fyrstu hreininni. Nei, algjörlega. Og það er bara, skilar því að Afturölding er að vinna 9-5. Já, menn og gleymið því ekki að þessi 5 stig sem Káa búið að skora eða fá, þá eru 3 eftir misnar uppgjafir, en við erum búin að sækja voða lítið í þessari hreinu. Já, og móttakan ekki verið jafn góð og var og... Já. En ja, leiknið er búið, sjáum hvað mótstöðingar gera. Það ser út, ok, þá fáum við 4. stigið eftir misnar uppgjöf. Já. Ég tek þetta svolítið á mig, ég var að hrósa fyrir fá mistök, það var svolítið svo að byrjum að við myndum fjölga. Káa ekki enn klikka uppgjöf eins og í þessari hreinu. Það vonandi að Heiða ná að halda því áfram. Já, Heiða, Elisabeth, fín bolti hjá henni og Elína vissan aftur í sig en óerfur bolti þarna sem að Vilna fær en skorar engu að síður. Ég var bara að hrósa Vilinu fyrir hennar bolta. Boltinn er nálægt netinu og kom alltaf ansi aftarlega en hún les hann frábærlega.
Já, bara mjög vel gert. Jóna á Pálu. Pála með afturlínu bolta hérna en María Vestersson kemur svo vel inn að vinna bolta. Já, vel geta Pálun að lesa bolta aftur í fára hórninni og svo Helena að skora. Hetjuleg björgun hjá Rut en skilar engu. Við hvernig sjáum þetta, sjáum þetta Rut. Jæja, Gía fyrir Káa. Fínn bolti frá henni og svo Hrafnhildur klár í háurninni og voru þar í bölvu brasi, kom boltanum yfir Jóna á erfiðu bolti á Helenu og fer út. Það ekki oft sem við sjáum þessi mistök hjá Jónu. Nei, og við svona kannski líka kræfjast aðeins meira af Pálu, hún fær auðveldan bolta yfir og hún á að skila honum bara vel og góðum á miðjuna. Já, það rennur aftur og núna skorar Helena. Já. Þetta þekkjum við betur. Já, hann þekkjum við Helenu. Hún gat svo lítið gætt í boltanum á. Það verður nú að gefa henni það. Þetta svona eiginlega nákvæmlega sama stað og var í fyrsturinn nema þetta var búið að snúast við. Afturhending með svona ágætist taka á þessu. Já, klárlega og þá, það bjargaði þessu. Kemur Pála, boltinn ansi aftarlega og hún þarf að teygja sig í boltanum fyrir vikið. Þegar hann út. Frábær vörn hjá afturhendingu, ná að koma boltanum yfir. Og Káa setur sér boltan út. Þetta eru einmitt stigin sem að geta skipt sköpum í leiknum. Það eru þessi baráttu stig. Þetta gefur svo rosalega mikið að fara að sækja boltan einhvern lengst í burtu og bjarga honum og svo skorur þið í þokkabolt. Já, það nákvæmlega málið. Þessi bolti líkast að leiðin út en Heiða tók hann, kemur Helena, hörkubolti, Vilina með góða vörn eins og Daníela á Maríu setur í netið, það var í net, þannig að það var ekki séns að berga þessi bolta. En nú þurfum við að ná að tengja nokkur stig. Við höfum ekki verið að skora mikið og þá klikkar uppgjöf hjá Helenu. Og eiginlega magna með við svona okkar sóknarleiki í þessari hrinnu að við séum ennþá bara þetta stuð frá þeim. Já, klárlega og við getum eiginlega bara þakkað afturhendingu fyrir það með sínum uppgjafaklúðurum og Daníela vinna bolta og kemur hérna á Heiðu sem setur hann yfir, þurfa að verjast og Pála nær að krafsa sína bolta og svo Hrafnhildur Ásta klár á miðjunni og Hrafnhildur Ásta upp á Heiðu, Heiða blokkuð og hann er inni, steg til afturhendingar. Fimm stiga munur í fyrst skipti, hann sé afturhendingar megin. Það ser út, en nein, uppgjöf sem klikkar. Býttu nú við. Línuvörðan dæmir úti og dómarinn dæmir inni. Já, aðstofadómarinn sem er svo úti líka. Hann dæmir endanum ás fyrir Daníelu. Mér sýndist hann alltaf að vera úti, en hvað það? Kemur Heiða ansi utalega og hörku bolta sem ná að verjast hinna, blokkuð og skora svo í kjölfarið.
frábær bolti þetta frá Heiðu og svo það ekki Heiða sem blokkaði. Kemur Auður Pétursdóttir inn í uppgjafstöðunni á K.A. Auður líklegast að fara einbæðis að fylgjast með Fóndur sem spila Blak helgina. Aðeins að sýna þeim fyrst hvernig á að gera þetta. Nákvæmlega. En það er enga síður gestirnir sem að fá stíið eftir uppgjöfuna frá henni. Hrafnhildur Ásta aftur inn. Við erum ekki ennþá búin að sjá hérna skiptingar sem við gerum svo oft að fá Amelíu og Neru inn. Það er alveg spurning hvort við þurfum að sjá hann núna því að við erum búin að vera í vandræðum með sóttarleiki aðeins að breyta til. Já, það er spurning hvort hann var að breyta bráðum. Rikka María uppgjöf. Já, hér. Sjáum hérna 7 uppgjöfi klikkað hjá Aftureldingu Leiknum, þar af 5 í þessari hrinu. Og heyrðu, þá er komið að skiptingunni. Amelía Ýr kemur inn og ásatt Neru Mateljan. Það er eins og að Matti hlusti bara á okkur. Já. Heldur reyndar að hann skilur ekki mikið sem ég segi, en... Ég fann að komast í, hann skilur meira en maður heldur. Já, ok, það er gott. Ég veit það nú ekki. Þú kannski heldur að hann skilur ekki neitt. Það er kannski eitt sem hann skilur. Nei, hann er búin að vera náttúrulega í þólugur ár. Það er að hann skilja eitthvað. Það kemur vel inn en Heiða með fína vörn, kemur afturlega bolti frá Helenu, en það er búin að lesa þetta. Hörku bolti hér sem að Helena verst. Amelía á Heiðu, Heiða á það tvíslag á Amelíu. Snýst hérna örstutt í höndunum á henni, þetta er nú oft séð verri tvíslag sleppa, en... Já, ég held við getum alveg verið sammála þessu í úrslitaleik. Já, ég segi ekki að mótmæla þessu. Kemur Heiða, setur hann yfir, við erum bara í svolítið vandræðum og hér er Tinna að skora. Afturlík er einfallega bara... Kannski fá fórsköldi sem er kannski sem þú bara skilir í þessari hreinu með hvernig þau spilast. Já, ég skil nú reyndra alveg pirringin hérna í Matteo og vilja fá tvíslag á þetta eins og var tvíslag á Amelíu áðan. Já. Það orkar tvímælis sem sé. Já. En Matteo tekur hérna sitt seinna leikli í annar hreinu, svona stefnir allt í Afturlík sem var jafna í 1-1. Sjáum hérna stigaskóla leikmanna María ennþá með 10 stig, var komið 10 mjög snemma í annar hreinu, það var bara Tinna og fleiri stigið upp, eins og Valdís og Astrid. Þannig að það er kannski líka málið að Afturlík fara að dreifa þessu betur. Já, leið þær geta farið að dreifa spilinu betur, að fleiri fara að koma inn í leikinn, þá er erfiðara fyrir K.A. að blokka þær. Já. 7 stiga munur. Það er vel gert hjá Valdísi. Bolti hér upp á Neru. Nera. Klókur bolti fyrir Neru. Gefur mér það. Skoppar þetta netinu. Það er einhver tenging milli Amelíu og Neru. Það ná mjög vel saman. Já, það er einhvern veginn bara frá því að spiluðu fyrst saman í meistarana hafa þeir náð mjög góðri tengingu. Já. Náttúrulega var Amelía uppskrifar nr. 1 því að Jóna var enn á reynslu út á Spáni. Þetta skorar Astrid Eriksson. Þetta þokast nær fyrir gestina hér í annar hreinu. Amelía upp á Neru, Nera með hörkubolta og smassa af áhorfina út. Já, Nera Mateljan
Gott stig hjá henni. Og líka mikilvægt að þær komi klárar inn. Það er rosalega erfitt ef þú ætlar að taka skiptingu og að tekur kannski 1-2 stig að koma í gang. Já. Já, hérna klikkar rukkið hjá Gíu. Önnur rukkið sem klikkar hjá Káa í þessari rinnu. Og áfram 7 stiga munur. Velina fyrir afturhaldingu. Og hvað endar þessi bolti? Endar hjá Helenu. Helena slæra frábærlega, ekki þægilegasti boltinn. Það er virkilega skynsamlega slegið hjá henni. Já, við lögum þetta eftir. Það var Helena sem skoraði, ekki Nera. Nera hans að tekin út af. Af því hún skoraði ekki stigið. Já, það ekki. En já, fá bara tilbaka skiptinguna. Þetta er bara eins og Mattías spilar þetta. Jóna þetta á uppgjöfinu núna. Þurfum við svolítið á Ása-drottninguna að halda. Hörku bolti frá henni. Það náist að taka mjög vel á móti. Astrid ýtir honum og skorar. Þarna er einhver misskilningur hjá stelpunum. Þetta er bara rosalega dýrt. Þetta er bolti sem við eigum að verjast. Já, það er ræðið þetta sín á milli hérna, Káa-stelpunnar. Það er alltaf að finna svör við þessu, það er greinilegt og hreinan er ekkert búinn ennþá og hvað þá leikurinn? Já, vissulega, en staðan þó erfið hér í annar hreinu, en eins og alltaf í úrslitakeppninni skiptir engu máli hvort þú vinnur 3-0, 3-1 eða 3-2, bara þú vinnir leikinn, þá kemur Paula del Olmo Gómez með hörkustig. Já, mér finnst við eiginlega þurfum að nýta Pálu aðeins meira. Mér finnst hún eiginlega hafa klárað flesta boltar sem hún hefur fengið. Þannig að þetta eiginlega bara duglegir að finna Pálu. Já, spurning hvort að Jónas er kannski ekki alveg að tengja við hennar bara. Þetta er vel slegið. Já. Alltaf er maður svona, það er smá von í brjóst að við séum kannski að ná að tengja nokkur stig og koma okkur inn í þetta, þá svara gestirnir. Valdís kom með 6 stig hérna, 2 smastig, 1 lauma og 3 blokkir hjá henni. Það er ansið vel gert. Bara nákvæmlega sem miðjan á að gera. Það er bara akkurat svoleiðis. Rut vel staðsett í vörninni, kemur svo boltinn á Maríu. María minnir aftur á sig og skorar. Já, 11 stig hjá Maríu. Fyrsta stig hennar í svolítinn tíma. Það hefur ekki komið að sök. 8 stiga munur gestum í vil hér í annar hreinu. Stefnir allt í að það er jafnir metin 1-1. Daniela Gretasdóttir. Bolti sem að Heiða tekur á móti. Bolti hefur upp í loft af Pálu. Ansi aftarlega. Pála kemur hann yfir og það beitir nú Daniela fer með hælinn hérna yfir línuna og dettur þarna. Sjáum við aftur endursýningunni. Já, þetta er bara nákvæmlega það. Þetta er bara hárréttur dómur. Yfirstig á Danielu. Það var hann að hæla þeim fyrir þetta, að spotta þetta. Já, ég hef ekki spottað þetta. Tinna blokkuð og frábær viðbröð hjá Valdísi. Og svo kemur Valdís aftur við boltann yfir en Hallmundur Ásta gerir vel, skiptir boltinn á Heiðu. Heiða á hávörninni og það bjarga þessu bolta og Káali kemur aftur. Jóna á Heiðu, Heiða blokkuð, boltinn enn í leik. Jóna tilbaka á Pálu, Pála skorar, þetta var baráttustig. Sáum við boltinn dansar hérna á netinu. Það þurfti eitthvað spes til þess að skora hérna, þetta voru hörkur rally.
Já, það er bara, við ekki það nú alveg, maður hefði alveg verið að sjá boltan neglaðist í jörðin einhvers staðar en við tökum þessu. Já. Þetta er líka miklu skemmtilegri stig að sjá. Já. Þetta er hörkuleikur, hörkuviðureign. Þetta er bara, maður get ekki sagt það nógu oft, þetta er bara akkurat eins og maður vill hafa þetta í úrslitakeppni. Nákvæmlega, svona, kalla þó eftir því að KA-liðið byrji í næstu hrinu af meiri krafti. Það er svona að minna aftur á sig núna, en það er kannski bara búið að vera full seint. Það sem aldrei að segja aldrei, en staðan er vissulega ansi góð fyrir gestina hér í annar hrinu. Já, og eins og segja, það er að spila hörku vel núna og það þýðir ekkert að vera eitthvað að stoppa. Þú verður bara að halda áfram fullri ferð þá. Já. Hrafnhildur Ásta. Fínn bolti frá henni, mjög góð vörn að móttaka hjá Velínu. Og þessi bolti, fór í netið, fór inn í hávörðana, ég er ekki viss. Áfram hendur þetta leikurinn. Boltin er upp á Pálu með hörku bolta meðfram línu. Og Ruth sér hann heldur seint. Já, vel stegið hjá henni, ég var ekki viss hvort með andurinn að fór. Já, það er ekki að spýra því. Frábær boltur frá Pálu. Og KA komið 3 stig í röð, við erum ennþá inn í þessu. Áfram góð móttaka og frábær blokk hjá Gíu. Fyrirlið 5 fyrir sínu liði. Frábær blokk hjá Gíu og önnur blokkin hjá henni í leiknum. Æja, 4 stiga munur. 4 stig í röð að KA. Hörku bolti frá Hrafnhildi, skoppar á netinu, það náði að verðast þessu. Og aftur frábær hávörn á KA-liðinu. Sjáum þetta aftur hérna. Vissulega er þetta kannski ekki þægilegasti boltinn segja við, en vel gert hjá Heiða átt þennan bolta. Átekur Borja leikli, KA búið komið 5 stig í röð. Og hann minna aftur vel á sig. Já, þetta er KA-liðið sem maður vill sjá spila eins og það er að spila núna. Þetta er bara hörkuleikur hjá báðum liðum og þetta verður bara vonandi heldur þetta áfram svona. Já, en við erum svona aðalsamt, það er kviknað að hávörðinu okkur. Og fyrir viki þá er þetta ekki að þægilegt fyrir afturlíku að sækja og bara vonandi er þetta komið til að vera núna því að hávörðin var ekki í takti, var hann lengi vel í annar hrinu. Það er spurning hvað Matteo hefur sagt við þær í leikliðinu áðan, það kveiknaði veru liðin eftir það. Já. Hann hefur eitthvað ítt á okkar að takka og fengið það virkilega í gang. Það er bara ekki spurning. Hann er svo sem þekktur fyrir það og er mjög góður í því. Já, það má eiga það hrikalega góður einmitt að ná sem mest út í leikmönnum og þá hins vegar klikkar Hrafnhildur Ásta. Þetta er mjög dýrt í þessari stöðu, núna er aftur líka 1 stig fyrir að klára þetta. Það er að segja í þessari annar hrinu. María fyrir gestina, hörkubolti og skorar. Hún klárar þetta með ás. Hennar 12. stig í leiknum og kemur afturhendingu 25-20 hér í annar hrinu. Og jafnar metin í 1-1. Eins og mér fannst KA-liðið betra í fyrstu rinnunni, átti skilið að vinna hérna fyrstu rinnuna, afturhending átti þetta bara einfallega skilið. Já, KA bara byrjaði að spila allt og seint í rinnunni og það er bara erfitt að segja en afturhending átti skilið að vinna hennan. Já, það er bara algjörlega þannig. Við taka myndaðilina þessu sambandi. Þetta örlítið út hjá okkur. Verðast í að þetta gerist ekki á okkur krúsal tímamóti að við missum mynd. Þetta út í þessi kíkt á tölfræðan meðan. Já, við sjáum hérna KA-liðið, þar sem að
Pála hefur nú aldeilis stigið upp og komið með 8 stig ásamt Heiðu sem líka með 8 stig. Eftir þeim kemur Helena með 6, Gíja 5, Hrafnhildur 3, Nera 2 og Jóna 2. Og hjá Aftureldingu það Mari Rún sem komið með 12 stig, 5 stig þessari hreinu og Ástríður með 7, Valdís 6, Tinna 3, Elína 2 og Daniela 2. Og ef við sjáum aðeins úr hreinunni, tölfræði úr hreinunni, þá sjáum við að K.A. með 9 stig og smössum og Afturelding 12. Og K.A. með 1 ás gegn 2 og hjá Aftureldingu 0 laumur á móti 2 hjá Aftureldingu. K.A. kom með 3 blokkir eins og þar, sem komu nú sennilega þarna allar í lok hreinunnar bara. Já, það var alveg þannig. Og voru smössin líka, þau voru mjög lengi að kveikja sóttalendum okkar. En K.A. fær þá 7 stig eftir mistök Aftureldingar en Afturelding fær 8 stig. Þetta getur ekki verið mikið jafnara. Já, og svolítið hálf 5 sko, ég segi, við grættum svo mikið á því til að byrja með Afturelding var að klikka uppgjöfunum sínum og svo snýrist alveg við, svo fórum við að spila sótt, þá hættu við að klikka uppgjöfunum sínum. Þannig að það var svolítið svona skemmtilega semur í þessu, eða allstaðar á vellinum. Og ef við kíkjum aftur aðeins á tímalínuna, sjáum hérna, við mistum aðeins af henni á hann, en sjáum það er erfitt að mótmæla þessu, Afturelding hafi átt að skilja því við höngum inn í þessu til að byrja með út frá mismunum uppgjöfum hjá þeim. Þannig að bara vonandi þá kveikir þetta aðeins í sterkunum okkar. Já, það bara kemur ekki annað til greina. Sammála því, það er rosalega mikill svona baráttu andi í okkar liði og stelpurnar hrikalega bara professional það er eyða rosalegum tíma í bæði æfingar og allt í kringum þetta og fórna páskafríinu til að fara í einhverja æfingarferðir og þannig að sko ég hef enga trú á öðru, það er komið stekkandi tilbaka núna. Nei, klálega sko eins og þú segir, þær eru svo professional, þær eru svo með þetta að það er bara unnun að horfa á þar spila og já, vonandi komaði bara fullvel ferð inn í þessu hrinnu eins og það enduðu síðustu hrinnu. Algjörlega, ég hafði líka mjög gaman að svona vissuleyti en það komið til mín þegar ég var á æfingudaginn, gera verk með að skipta mér út af til að geta talað um mig og til þess að það vildi tala, gera vídeóauðlýsingu sem vildi tala bara beint til stuðningsmanna að koma og styðja þér. Og ég held að það sé fyrsta skipti sem að ég lendi því að sko leikmenn í liði koma til mig sjálfur, mér langar að gera þetta. Ég þarf alltaf að hafa alltaf mikið fyrir að virka leikmenn og ég hafði mjög gaman að þessu. Fyrir utan það að ég fór út af því smá tíma á æfingu. Við fórnum því fyrir málkost. Já. En það sjáðu það er fín mæting í kvöld. Og ég held að sé ennþá að streyma inn í KM-lið. Minnum á það er stúka undir myndaðinni líka og það er búið að galopna hana líka. Það er tróðið í húsinu. En þá gerist við ótrúlega. Jóna Margrét klikkar uppgjöf. Ég set svo mikið press á hana, ég vona að hún hlusti ekki alltaf á þetta. Hún horfir á þetta með mjút. Já, ég held að ég geri það nú á flesta. Ég er ekki búin að fá nóg að öllu orðabröndarum tengdu nöfnunum þeirra. Þetta er vel getið Helenu fyrir ekki. Og Pála nær ekki að stoppa Daníelu þarna. Fín byrjun hjá Aftureldingu hér í þriðju hrinnu. En sem ég segi, sko Afturelding er það ekki það, það er svo stöðugar. Við megum ekki missa það rólan frá okkur. Nei, klárlega ekki og góð vörn hjá Astrid. Og sjáu þið Pálu. Já, og boltinn sá Pálu tilbaka, Pála, Astrid með líper og vörn þarna. Boltinn fór í antennu. Af hverjum. Nú þarf að fara yfir þetta. Sjáum þetta aftur. Nú er ég bara ekki alveg viss hvort það var af KA eða gestunum.
sýndist nú bara eins og María Rún hefði sjálf farið í antennuna. Já. Ekki slegið hendin óvart að henni eða eitthvað og... Þetta nú hvað það að dæma? Ég var endur tekið, ég held svona að það sé eiginlega bara rétt. Ég horfði á endursýninguna og ég var eiginlega engu nær. Jæja, áfram með leikinn. Já, Astrid þá aftur í uppgjöf. Jæja, Jóna upp á Hrafnhildi, hún er blokkuð, boltinn í leik. Jóna á Pálu, Pála, nei, Tinna verður þessu vel. Kemur hörku bolt af Valdís og sérðu hvernig hátt uppi. Það var enginn frá að blokka þetta. Nei, hún er hryllilega hátt uppi og erfitt að verjast þessu. Já, við erum kannski kattamanniski, þetta var alltaf mjög hár bolti. Kemur afturlíku hér í 3-0. Og María blokkuð og þessi bolti enn í leik. Ára Valdís sem þarf að spila upp fyrir hana á Helenu, Helenu með hörkubolta, fín vörð á Velínu og afturlíku boltin á Tinnu, Tinna skoppar á netinu en Valdís setur hann svo út í kjölfarið og afturhelding tekur fyrstu 4 stigin hér í 3. hinu og Matteo ætlar að gera breytingu. Hrafnhildur Ásta fer út fyrir Lovísu, þetta er alveg út þarna. Ég var að klára að horfa á endursýningu og segja hver að koma inn á. En já, við erum ekki bara að sjá Lovísu í dag og vitum alveg hvað hún getur. Við munum hann bara í síðasta heimaleik, hún kom inn á og gerði virkilega vel í þeim leik. Já, og kemur lauma, þetta var Daníelu Herta sem var ekki og frábær blokk. Hver er það sem á blokkina? Já, mér sýnist það að María sem átti þessa blokk. Þá tekur Matteo Leiklief staðan 5-0 fyrir afturhaldingu hér í 3. hinu. En já, við erum að tala aðeins um í Lovísu, sko, þetta er erfitt vandamál kannski hjá Matteo með 3 hörku miðjur núna, með Hrafnhildi, með Gíu og Lovísu. Lovísa myndi rosalega á sig einmitt í síðasta leik, en svo bikarúrslitaleikurinn í fyrra var líka mjög eftirminnilegur og hún var einmitt kjörinn íþróttamaður Dalvíkur fyrir síðasta ár. Já, við vitum það alveg að Lovísa getur spilað og hún er hörku leikmaður eins og það eru bara langflesta, bara allar í þessu liði þarna. Já. Þetta er lúxus vandamál hjá Matteo og veit ekki hvernig hann á að spila. Já, algjörlega. En það er eitt að tala stelpurnar upp, það er annað ef þær skora ekki stig. Ná, þá fengum við eitt svona gefins. Þetta er stig á Matteo. Já. Þetta er þjálfara stig góða. Já, skorur hann yfir meira sem leikmaður þegar þetta er þjálfari. Æ, ég vona það. Ótrúlegur skorari. Matteo. Ó, þetta er svekkjandi stig að fá á sig. Daníela lætur hann bara fara þarna og pompar henni til gólfið fyrir ekki. Og komið að Daníelu í uppgjafarstöðu. Og smá brasa á okkur en Heiða setur hann yfir. Og María þarf að setja hann yfir. Og brasa báðu liði núna, boltinn enn í leik. Velína á Maríu, María aftarlega, kemur fína bolta eins og þar. Boltinn upp á Heiðu, Heiða með bombu hérna sem að þær er að koma yfir. Höldum pressunni, kemur Pála í singublokk en Rut verst þessu, María yfir. Já, Valdís með frábæra vörn, kemur afturlífi bolti frá Helenu og þarna vantaði einhver talanda og Káa fær stigið. Já, ef þetta heldur svona áfram, þá er það bara það liðið sem er í betra formi vinnur held ég.
Það er alveg klárt mál að þessi leikur mun taka hressilega á leikmenn. Þessi bæði lið sem geta spilað frábæra sóknarleik og frábæra vörn. Kostur að eiga nokkra daga í pásu eftir þetta. Já, þessi bolti dæmdur KA-megin, dæmt að verið touch í hávörninni. Já, það er rétt. Skoppar hann aðeins á hávörninni og Heiða skorar sitt 9. stig í leiknum. Það kemur María með bolta af Jóna Vestessu, boltin hér upp á Pálu, Pála með fína bolta, Daníela Vestessu að röð með uppspilið, María skorar, boltin hérna af hávörðinu út. Já, þú talar að þetta sé þannig að liðið sem hefur betra formi vinni leikinn, þá ætla hávörður eru kannski í vondum málum, enginn í sóra afturlíkar, þetta kraftur, snerpa, úthald, elding. Þannig að það er rættur að hafa úthald þess að það er nú bara í laginu sjálfu. Laginu góða með eiga, þetta er gott lag. Hérna er ekkert á KA-lagi. Það er enginn að bera það saman, sko. Nei, þannig að eiga það meðli með gildrunar, stóðu sér vel með afturlíkarlaginu. Vel gert hjá Valdísi en boltinn pompar út. Sjáum hérna smá brasa KA-liðinu en Valdís gerir vel að staðsetja sig þarna en hér er kettina með sér, boltinn fer út. Aftur 5 stiga munur. En er verið að nýta hæðin í Valdísi, gengur eins og var ekki þarna. Heiða með boltan út, gengur lítið upp á KA og KA tekur smá peffund. Það vill samt oft gerast þegar vörnin er góð, þá ferðu ofta svona að taka aðeins meiri sensa í smössunum og þá kannski er þetta hættar að setja boltan út. Já. Þarna. Já, þetta var þess að vel geta Heiðu. Líka ánægði með Jónu, hún setur boltan beint aftur að Heiðu og Heiðu fær það sensinu að svara fyrir boltan á hann. Já, og gerði virkilega vel hana, bara eins og segir að svara fyrir sig. Og vonandi heldur hún bara áfram að svara fyrir sig fyrir þetta eina stig hérna á hann. Já. Það er nákvæmlega þannig. Ja, Pála del Olmo. Pála með 3 ása í leiknum. 4. kemur næstu í þarna. Og erfið bolti þarna. Valdís ítir boltanum aðeins og langt. Og það er refsa á 0-1. Valdís unnur. Einarsdóttir. Sú er að valda okkur vandræðum hérna á miðjunni. 4. blokkinu þar. Pála. Pála lætur hann fara, þetta var svona Matrix-stælar. Það reyndist rétt hjá henni. Keanu Reeves var henni ánægð með þetta. Kemur Heiða, þessi bolt er út, þetta er ódýrt. Staðan núna 11-5 fyrir gestina hér í þriðju hrynu og sko bara vantar sárlega aðeins meiri stöðuleika. Við erum að sýna ágætis sprettin á milli, en við erum að detta allt of mikið niður á milli.
flott móttaka hjá Pálu, sem kemur Helena með svakalega bolta. Sjáum við Velína, hún bara reynir að bjarga líkamann sínum með því að hoppa frá hann, sko. Og ég skil hana fullkomlega. Helena þjálfaði mig 1 ár og ég má skýta þau boltanum frá henni. Þá var hann einmitt kjörinn Blakona ársins. Helena alveg stórkostleg Blaki. Mæga það. Og þetta kemur ás frá Gíu, fyrirliðin að stígu upp. Sjáum hérna boltan frá Gíu. Hnitmiðaði bolti alveg út í horn. Þetta er svo hnitmiðað, það er ekki sinni mynd. 11-7, við þurfum hins vegar aðeins meira. Gíu aftur, fínn bolti, þær er í bölvuðu brasi og þessi bolti dettur í gólfið. Gíu skoraði 3 ása í röð móti Völsungudaginn. Hvað gerir hún núna? Engin pressa. Engin pressa, en í býstan þriði. Nei, Rudd gerir mjög vel núna. Það er samt bras á þeim. Kom boltan yfir. Og kemur Lovísa Hanna. Þekkjum við hérna. Það er rétt. Vá, þetta var þokkalegt fyrsta stig í leiknum, maður. Hjá Lovísu. Þetta ætti nú að kveikja eitthvað í liðinu, held ég. Já. Og skiljanlega tekur Borja leiklið strax í kjölfarið. Það var komið 4 stig í röð. Já, það eru aðeins að koma tilbaka núna og bara eins og það gerðu áðan. Það er bara byrjaðar aðeins fyrr núna. Já. Vonandi að þetta dugi í þetta skiptið. Algjörlega og svona eins og ég segi, sko, við sýndum svona þetta á köflum í hreinunni áðan en við náðum bara ekkert að halda út. Þannig að núna bara þurfum við að sýna styrkja okkar og halda þessu tempói. Við sjáum það að við erum komin inn í miðja hrinu eða svo. Við erum ekki ennþá búin að fá stig frá Pálu í þessari hrinu. Hún var með 8 stig líka áðan. Helena hefur búin að skora og Heiða heldur áfram að skora. Já, og svo þær systurnar. Já, þannig eiga það þær eru stiga óðar þær systur. Það er stórkostleg gen hann í þeim greinilega. Já. Og það er koma boltanum yfir endanum. Æja, Pála við Olmo, Rudd til þess að með fína vörn og svo kemur Velína með bolta blokkuð. Astrid vel að Varbergi og hvað endar þessi? Helena blokkuð, boltan í leik. Frábær barndið á báðanliðu, kemur Helena með hörku bolta, hann er ennþá í leik. Jóna upp á Helena aftur, Helena fram hjá Hórnum og skorar. Frábærlega slegið hjá Helenu. Það er ennþá samt, maður sér að KA-liðinu, það er ennþá þessi svona smá ruglingur á ég að taka henni á bolta og þú að taka henni á bolta. Já. Leiða er ná að hreinsa það í burtu. Þá er þetta óstöðvandi vél. Það er bara nákvæmlega þannig. Einstigs munur núna og boltinn dettur yfir. Og Helena er fljót að refsa. Skyndilega er KA búinn að jafna metin. Svo fljótt að gera 60 í röð. En núna finnst manni svona komið smá ruglingur og smá svona töðatendringur hjá gestunum og svona KA-liðið er bara einfaldlega að ganga á lagið. Já, og það er bara búin að spila rosalega vel og þá klikkar Gíja. Við verðum að bara hætta að hrósa þeim. Já, ég var ekki búin að hrósa Gíju svona tíma núna. En það sér það, hún átti hérna 5 hugjar í röð eða eitthvað. Já. Þú hrósaði þeim ekki. Það var 7. uppgjör hérna hjá henni í röð. Bara voru 2 ásar. Jæja, kemur Helena, hörku bolti. Áorðin góð hins vegar. Kemur María með frábæra bolta. En hann fer út, hún steyðir hann rosalega til hliðar hérna. En setur hann út. Sjáum við aftur hérna. Sennilega svolítið pirru út í sjálfan sig þarna. Með eina blokk á móti sér og það mátti eiginlega ekki gera svona mistök.
Nei, en ég held að hún gerði þetta rauninni hárrétt hvar hún staðsetti boltan og bara sett hann aðeins og auðvitaðlega þarna kemur ásinn frá henni Jónu. Káa er skyndilega komið yfir. Það var eitthvað 11-5 rétt aðan. Já, það var svo mikið. Já. Það er vel gert. Og kemur Jóna aftur. Það er aðeins öruggari bolti núna. En það er samt í vandræðum og hún skorar! Og hún er eiginlega manna hissust á þessu. Þetta er heldur betur að snúast hér í þriðju rinu. 11. ásinn á Káa. Já. Og við erum ennþá sko tiltölulega snemma í þriðju rinu. Og það er nóg eftir. Bíddu nú við röng uppstilling hjá Aftureldingu og Káa er að fá gefinn stig hérna. Ekki hvort að það sjáist í endursýningunni. Já, Rut að mér sýndist var á röngu stað þarna. María er nú eitthvað að mótmæla þessu, en ég er nú með uppstillingina fyrir fram og ég held að sé rétt. Nei, þetta var réttri stilling, uppstillingu. Það? Já. Segir kannski hvað ég veit mikið þetta. Ekki nema þá að þegar Rut hafi verið framma við Maríu því hún er beint fyrir aftan hana, þá þarf hún að standa fyrir aftan hana. Sjáum við bara hérna. Já, hún er fyrir framma Maríu, þetta er rétt hjá þér. Hún er... Þannig að þetta er bara rétt. Þetta var röng uppstilling. Þá tekur Bokka leikli heldur betur snúningur. Káa komið núna með 10 stig á móti 1. Já, það er bara rosalegu viðsnúningur og spurning hvað Aftureldingastelpurnar ætla að gera í þessu, hvort það ætla að fara að hengja haus eða bara að rífa sig í gang aftur. Já, það er ekki að sérstaklega pirrandi að fá á sig stig fyrir ranga uppstillingu og sérstaklega eins og þetta. Það voru ósammála, en eins og ég, eftir að maður kíkta á endursýninguna þá sýnist mér þetta að vera rétt. Þetta er samt ekki að fullir en neitt. Það er Mér finnst oft erfitt að pæla í þessu þegar maður ekki sjálfur inn á vellinum. Já. Sjáum hérna Stígur Ásum, Afturelding með 4 ása, Káa 11. Það er að vera Pála og Jóna báða með 3. Og Jóna er vant að fara að hóta þeim 4. hér. María Vesters hins vegar. Fara tilbaka hérna, kemur með fína bolta sem kemur tilbaka og María skorar. Hennar 15. stig. Minnkar til 2 stig, kemur Astrid, en fín móttaka hjá Valdís sem kemur Pála. Pála blokkuð út og Pála er að skora. Það var fyrsta stig hjá Pálu í hrunni. Já. Eins og ég segi, mér finnst Pála svo örugg í sínum aðgerðum, en ef við erum ykkur vandræðum þá eigum bara að nýta okkur Pálu. En svo erum við líka að tala með það systur, þarna, það er Heiðu og Heilunu. Þannig ég skil alveg Jónu að gera ekki nákvæmst mér að segja. Og það sem þær systur hafa líka fram yfir Pálu er að þær eru töluvert fastari í smössum heldur en Pála, en Pála er náttúrulega rosalega útsjónarsöm og skynsöm. Það er nákvæmlega málið. Þú sér hann ekkert off-bomba fullu krafti í gólfið, en hún skilar boltan þetta alltaf í gólfið. Og fín háfur þannig hjá Valdísin er að loka á Lovísu. Og Jóna mætti undir,
Valdís upp á Pálu, Pála laumar en vá, vel staðsett hjá Rut þarna, mætt undir, María að skora enn og aftur. Þetta árið svona Maríu sýning. Já, það spurning hvort einhver önnur í afturhalding ætti að hjálpa henni. Já, það spurning, kannski bara þarf hún eitthvað hjálp. Komið 17 stig hérna. Skyndilega, einstigsmunur aftur. Daníela með bolta sem að Heiða tekur á móti. Boltinn tilbaka á Heiðu, Heiða sér hann langan en Velína sér við þessu. Kemur boltinn hér á Tinnu og Tinna minnir á sig. Þú vildir þetta? Já, ég baði þetta áðan. Ég baði ekkert þetta núna. Þetta stig skrifast að því, Birkir minn. Það er jafnt 16-16, þetta er áfram að sveipast fram og tilbaka, 3 stig í röð hjá gestunum. Daníela setur hana í netið, stoppar yfir og sjáu þið þessa vörn frá Jónu. Snýr þetta baki í boltanum, það er enga sér í hausinn. Og aftur línu bolti hérna frá Helenu og frábær Hávörð og María sýndist með taka hennar bolta. Já. Pála ekki alveg nógu vakandi hérna að taka lágvörðuna eftir smassið. Já, ég skil hann alveg. Bara inn Helena við tröst þarna. Já, Heiða blokkuð og fljóta breiðast við og Lovísa hjálpa líka. Boltan er í leik, kemur frábær vörn hjá Valdísi, afturlínu bolti hérna frá Helenu en Rut sér við þessu, kemur til. Boltinn á Heiðu þá, Heiða með frábæra bolta í gegnum Hávörðina en Velína verst þessu, frábær Hávörð núna og dæmt, býttu nú við, þetta með net á Káa. Já. Ég verð nú að fá sér hætta aftur. Já, mér sýndist Heiða það ekki sem að fyrir hans í netið hérna. Ég gæti ekki sér betur en Tinna fær í netið eftir hún smassar hann í blokkina. Snýsum við og finnum baki í netið. Þetta nú er. Já. Það gerist nákvæmlega það sem ég hef búin að vera hræddur um í allan vetur. Myndsnúran eitthvað góða sem að tengir stöðun upp á skjáinn er ónýtt. Þá býðum við aðeins stökkva niður líka. Jæja, þá er búið að redda þessu. Og leikur getur haldið áfram. 18-16 afturgjöru og þá fær Káa stíð. Þetta virkaði svo leikli. Stakar stíð oftar á snúruna. Ég ekki segja að það verið svona tæknileikli. Það var tæknileikli. 18-17 og þá er Lovísa í uppgjöf fyrir Káa. Lovísa fínn bolti frá henni, Rut gerir mjög vel í vörninni og Tinna skorar svo setur henni Hávörðina út. Já, vel gert hjá Tinnu. Kom með 5 stig núna öll úr smössum.
eins og hún ekki svo hæsta í loftinu, hún rosalega útsjónarsöm. Já, hún hefur séð þetta allt saman marggótt áður. Já, kemur hörku bolti á miðjunni frá Tinnu. Nei, Tinnu frá Valdi sem ætti að segja. Þá Valdís vantar búinn að skora sitt síðasta stig í þessari hrinnu. Skoraði 3 í fyrstu, 3 í annari og 3 í þriðju. Já, við skulum vona að hún fari ekki beita til og skora fleiri. Já, ef hún ætti að sýna tölfræðinni smá virðingu þá hlýtur hún að stoppa núna. En aðtökum Matteo leiklega, eins og þetta var að snúast okkur í vil. Við ætla klálega fór sem vil orka í að snúa þessu. Það kannski alveg eðlilega kemur smá bakslag aftur en það er kannski fullmikið að missa 3 stiga fórustu í að vera 3 stigum undir núna. Já, klárlega og þetta eru svona, hvað getum við sagt, þetta eru svona þessi klaufamistök. Þær eru orðnar æstar og spenntar, þær eru komið smá svona, þær eru farnar að fara í bolta sem ekki verið að taka og smá taugatrytingur sem er bara eðlilegt. Þetta er fyrsti leikur í úrslitakeppni og bara, en það er bara fulla ferð og halda áfram. Já. Já. En ég segi mikilvægt að vinna 3. hrinu, nú þarf það staðan í jöfn 1-1. Maður með bolta, frábær móttaka Pálu, hraður bolti frá Gíu, hún setur hann eins og þar út og þetta er dýrt. Nú er afturhalding komið í lykilstöðu. Ja, María kemur aftur. Vel gert hjá Helenu, kemur Pála til Olmo, skorar, þetta er eins og við vorum að segja. Það er ekki að fara fast. En hnitmiðan frá henni, 10 stiga Pálu. Algjörlega mögnuð. 21-18, hún kemur Pála í uppgjöf. Hún er með 3 ása í dag, en og ánúarlega svona svolítið í þessu stíi. Og hún Rödd missir boltan þetta yfir og Jóna fljóta refsa. Vel gert hjá Jónu, að sjálfsögðu vel vakandi. 21-19. Og þessi boltar af Pálu er eins og var út. Já. Já, það er spurning hvort við fáum svo að sjá bráðum tvöfaldarskiptingu hjá Káa. Já, það er svona, sá tími er að koma held ég. Og nú er eins og að gerast það að Káa er að klikka fullmikið uppgjöfum. Nú erum við bara að taka yfir með og gera fleiri mistöku í uppgjöfunum. Ó, vel gert hjá Helenu. Bolti þá Heiðu, en Heiða hittir hann illa, setur hann nettið. Staðan var 23-19. Og hérna kemur hún, skiptingin okkar. Já. Double trouble. Akkurat svoleiðis. Stutt í Eurovision. Það er stutt í Eurovision, það er rétt. Það er bara rétt andað á hornið. Já. Matteo fer yfir utan með Jónu. Spurning. Amelia líka alveg örugglega fengið ýmsa leiðbeiningar hérna frá Matteo áður komið inn á. Það er mjög líklegt. Já. Bolti, frábær móttaka og boltin hérna á Gíu. Já. Gíja væri þetta frábær línumar í handbolta, laus haus hérna og kemur þessi netið. Spurning hvort að Káa Þóra ætti eitthvað að fara að ræða við hana. Það er bara afturhending. Með þessa sjónvarpsþætti sína núna. Gíja var frábær þar. Mjög skemmtilegt tvist að fá afturhendingarþættin í gangi í sjónvarpinu. Káa fær stígir hérna, hvað er að dæma hér? Þetta var moka á
Já, dæma Moka á miðjuna. Já, þetta svona, já. Ég sé það grófara, en Já. ég held að getum ekkert mótmælt þessu. Nei. Og eins og við sagðir á þessu stígi leiksins þá viltu taka svolítið hart á svona mistökum. Já, klárlega. Vilina meina bolta og oppar af netinu og í antennuna. Káa farin að verða stig. 22-23, við erum ennþá heldur betur á lífi hérna. Og bæði lið ætla að búa með leiklið sem núna fáum við bara stál í stál út hrinuna. Heiða. Bolti frá henni og það náins var að gera flitt úr þessu. Já. Á klikkar Marja. Ef ekki frekar að segja bara Gíja hafa blokkað hana. Já, hún sá Gíju og hún var bara hrædd. Ég er ekki hissa. Staða núna 23. Káa komið 4 stig í röð. Þessi aldrei afskrifa Káa-liði. Nei. En svo bara, þetta er ekki búið fyrir að dómarinn er búið að flauta. Já. Jæja, Heiða, Elisabeth, hvað ætlar þú að gera núna, stelpa? Hérna kemur hún. Flottur bolti í rauð með móttökuna upp í loft, hérna sem kemur fyrirgefið þessi bolti. Já. Gíja, Guðnadóttir. Þetta var nú Þórey sem átti þennan bolta. En það er bara nóg fyrir Gíja að standa þarna, þau boltinn í netið. Káa getur klárað þetta núna. Flottur bolti og Rut í smá vandræði með þetta. Kemur Mari í afturlínu, setur hann út og Káa tekur hrinuna. Það var ekki mikið sem betur til að Káa var að fara að klára þetta. En 6 stig í röð klárar þetta fyrir Káa. Það leiðir núna 2-1. Já, þetta var virkilega vel gert hjá stelpunum, en við sáum þarna eitthvað sem við kannski ekkert endilega vanir eða vön að sjá hjá afturhendingu. Það var enginn sem að vildi taka á skarið, enginn sem vildi hamra boltan, enginn sem vildi fá boltan. Þetta var svona... En kannski svona aðeins þeim til varnar, þá voru þær í vandræði með móttökuna frá Heiðu og fyrir vikið það var kannski aldrei eitt sérstakt fær sem skapaðist, en vissulega á móti Káa-liðinu þá þarf að koma boltanum fast yfir. Já, og þú sem leikmaður inn á vellinu, þú vilt alltaf fá helvítis boltan. Nákvæmlega þannig, og hérna sjáum við sko hvernig þessi þriðja hrina spilast. Afturreitingin var með frábært taka sem kom að þessi ótrúlegi 10-1 kafli á Káa sem breytir stöðinu úr 11-5 í 12-15. Og svo kom aftur erfið kafli sem afturreitingin náði að snýta sig 3 stöðum frá okkur og leiði svo 23-19 fyrir loka árásinni á Káa sem eru 60 í röð. Og bara eins og ég segi, þetta Káa-lið, bara karakterinn í þessu stelpum er svo ótrúlegur. Já, og við vorum pínu að kvart yfir í áðan að margar klúðraður uppgjafir hjá Káa í hrinu og eitthvað svona, en við sjáum það bara að þær eru bara að pressa. Það er pressa mikið í uppgjáfunum og þá gerur svona boltinn langt fyrir utan 3 metra línuna og erfitt að spila upp og það er afturreitinga erfitt með að slá úr því og þetta er bara svolítið svona flip og coin, hvað þú vilt, hvort þú viljir pressa uppgjöfina og vonast til að hann verði inni eða spila þetta safe. Nákvæmlega, og svo alltaf eins og segja, það bæði lítið það þekkjast líka svo vel, þannig að leið og eitthvað að fara að virka vel hjá þér, þá er hitlið fljótt að kveikja á hvernig á að loka þá, það er svo mikið bara sálarstríð og svona hugarstríð hjá þjálfurunum, bara hvaða útspil geti komið með núna til þess að bregðast við. Já, klárlega, og þeir þekkja hvern annan mjög vel, þeir þekkja báðir leikmenn hjá báðum liðum rosalega vel, þeir sjá það strax ef þessi er í vandræði með eitthvað þarna,
hei, boltan þangað, alltaf þangað, hún þolir ekki hreyfingu, þetta er vond hreyfing fyrir hana. Já. Og þetta er bara, svona spila þeir við hvern annan. Já, algjörlega, hérna, rollu stiga sko leikmanna, hérna sjáum við örstöðu tölfræðina í þriðju 25-23 sigur KA eftir að hafa verið undir nær allan tíman. KA vinnur, skora 9 smastik en 8, 4 ásar KA engin á afturreyðlingu, 1 lauma hjá KA engin á afturreyðlingu, KA hins vegar bara með eina blokk á móti 4. Það hefur kannski getið orðið fleiri blokkir sem það voru bara svo margir boltar í net í afturreyðlingu undir restina. Enda sjáum við það KA fara á endanum með 10 stig eftir mistök mótherja. Þeir eru reyndar 11 hjá afturreyðlingu, fara 4 mistök ekki að vera KA 3 hjá afturreyðlingu. Þetta er svona ágætis taktík hjá afturreyðlingu þarna, að slá bara frekar neti heldur en að blokka sig. Það getur að fara að æsa upp í leikmönnum sem er að spila á móti. Já, vissulega er ekki sama stemningin að fá gefist í net eins og að blokka hann, en ég held samt að sé enginn að leika sér að setja boltann í netið. Nei, heldur sem ekki. Það kemur Gíja en vel getið á vélínu og afturlínu boltur á Tinnu, setur hann út! Og KA er komið 1-0 í fjórðu hreinu. Gleymið því ekki að afturlíka er núna með baki upp í vegg. Það eru verða að vinna þessa hreinu til þess að halda þessu gangandi. Við sjáum að KA er núna komið 7 stig í röð, 6 í lok síðustu hreinu og fyrsta stig hér í fjórðu hreinu. Og smá bras á gestunum. Kemur Pála. Sýttur hann yfir, kemur María, blokkuð og þarna stendur dómarinn eiginlega fyrir, hann gæti lengi komst inn að bolta. Samt ekki að kenna honum þetta. Já, vel slegið henni hjá Maríu, nýtir sér blokkina bara. Sér að það er engar aðra glufur, hann slæri blokkina út. Já, og gott einmitt hún sér að hún nýtir sér blokkina, þetta verður 19. stig. Þú veit að þú hljótur að tengja. Já, þetta kemur. Já, boltinn er upp á Pálu, en þá er Pála spyrir netið. Kannski er netið herra vinstramegin heldur en herra megin, það hlýtur alveg að vera. Ég er fann að halla staði. Já. Staðan núna 2-1 fyrir gestina hér í fjórðu hreinu. Eins og ég segi, Afturreyðing verður að vinna þessa hreinu, annars er KA komið 1 úr forystu í einvíginu. Ó, þetta slapp til. Kemur Pála, frábærlega gert. Nýtir sér það að háöldin er ekki alveg kominn. Það er hættulegur leikur á móti Pálu. Já. Sér það, sko, Jóna gerir rosalega vel, hún hótar uppspiluna á miðjuna og fyrir viki þá verður þetta singublokk á Pálu. Góð uppgjöfni á helinu. Tinna. En þá bjargar afturhelding. Já. Og kemur Pála og Pála er að skora. Já. Pála reynir að ná sambandi við Rödd. Bolti fórna nálægt andlinu á henni. Þannig Rödd er bara grjóthörð eins og Valdís okkar megin. Hún bara heldur áfram. Hér er virkilega vel þarna. Svo kemur hörkubolti frá Maríu að vanda. 20 stig hjá Maríu. Ég sé munið það rosalega það fyrir Afturreyðingu að María sé komin í þetta stand. Já, það gerir það klárlega. Við sjáum það nú bara, 20 stig. Já. Kemur Helena með boltann út. Jóna á Gíu, Gíja, nei, það er að vera þessu erfiðu bolti hérna Maríu og María slær í net, já, hún slær í net. Það hlýtur þetta maður net á hana. Ég bara hjartanlega sammála þessu. Slá hendinni mjög fast í netið. Já, hann fyrir netið.
Enda held ég að hann sé að leiðir þetta hér með... Nei. Nei, Afturelding fær stigið. Já. Mér fannst hann svo alveg með þetta á hreinu hérna við nettið. En vissulega aðaldómar alltaf hefur úrslitavaldið. Ó, hörðu, þetta hefði nú verið björgun í lagi ef þetta hefði gengið upp hjá Jónu. Já. Versta þó að hann hefði verið hinum með andunum og ekki fengið stigið þegar hún í afturlínu. Já. Hún hoppar sig ekki það hátt. Æja, 4 stig í rauða gestunum. Þá klikkar Daniela. Það er önnur Ella. Og... Það sem er svo spennustig aðeins fara að segja meira til sín núna. Kannski eðlilega og svona alveg orðið heitt í húsinu og svona bolti flýtur aðeins öðruvísi. Og þá er mér klikkar uppgjöð hjá Gíu. Já, þetta eru dýr mistök að klúðra uppgjöf bara hjá báðum liðum og vilt eiginlega ekkert verið að gefa andstæðingnum frítt stig. Nei, nákvæmlega. Nú er K.O. búinn að klikka 10 uppgjöfum Afturelding. Já, þetta var 12. Já. Það voru, hvað, 2 og 2 í fyrstu rinu. Það er svolítið fjölda síðan. Já, það er svona í hvort að bæði lið sem bara farin að pressa aðeins meira, en það sáu að móttakan var mjög góð í fyrstu rinu líka, en að spurning hvort að bara bæði lið farið á ákveða að pressa aðeins meira uppgjöf en á vonaða besta. Já, og sérstaklega þessi er út. Tæpur var hann, ég er ekki víst að það sést í mynd því miður. Það var þá 11 uppgjöf sem klikkar á K.A. En K.A. er sem með 11 ása. Þeir eru alltaf með jafnmarga ása og við erum búin að klikka uppgjafir. Afturlíð með 12 vistar uppgjafir og 5 ása. Það er svolítið svona öðruvísi hlutfall. Já, en einhvað síður þá er Afturelding að vinna þessa hrinu, 8-5. Já. Það er víst. Ó, þetta er hrikalega vel spilað. Hraður bolti á Astrid á miðunni og hún sendir þetta rakleiðis í gólfið. Já, Astrid að minna aftur á sig og komið 7 stig eftir fyrstu 2 hrinurnar. Skoraði ekkert í 3. og er hún að skora sitt fyrsta hér í 4. hrinu. Pála með langan bolt á Heiðu, hún verður bara að skilja hún yfir, hann var það utalega og gefur Tinna, setur hann út! Já. Óheppinn hann að Tinna, sennilega verið að leita að einhverju snertingu, þarna smá snertingu, en... Já. Og eiginlega svona hálf svekkjandi fyrir Aftureldingu því að það voru eitthvað í dauðafærið þarna því að þau bara gefist bolta frá Heiðu. En alltaf Heiða var í þennan stöðu, hún varða sér að bolta bara auðvitað lett yfir. Já, kemur hann aftur og frábær hávör, boltinn eins og enn á lífi og afturlínu bolti frá Maríu og hann er úti. Svolítið að falla með okkur núna. Já. Ég skil Maríu vel að reyna, láta hann vaða. Ég meina hún er alltaf búin að eiginlega allt sem hún hefur gert þetta að verið inni, þannig að eðlilega bara kýla á þetta. Já, þetta kom með 20 stig, hann mátti alveg láta reyna. Já, til að vinna smá fyrir það allavega við minnsta. Það kemur Velína og Velína, þetta er inni. Pála vil meina að segja röngum með antennu. Ég sá það nú endar ekki. Nei, ég held alls ekki. Nei, ég held að það sé bara rétt. Þessi Sigurður Árni með allt á hreinu á línunni. Þessi er úti. Já, enn ein uppgjöf sem klikkar.
menna Káa, þú fá 13 stig eftir mismundarleikjaður hjá gestunum, 11 hinum megin. Þetta staða núna sem að Káa þarf að halda. Bæði María og Tinni afturlínu og Valdís á bekknum. Já, og við ætlum með bæði Gíu og Helenu frammi. Já. Talandi Gíu. Já. Þú mátt ekki gefa Gíu svona færi. Hún rosalega fljót að refsa og nýtir hæðina einmitt vel í að sleppa það bratt niður. Já, mjög vel gert hjá henni þarna. Jæja, Lovísa. Fínn bolti hjá henni og Rutt í smá brasi hérna og Daniel ætlar að lauma. Hann alveg ofar í netinu og setur boltan í net. Káa búið jafn í 10-10. Eða eiginlega aftur búið jafn í 10-10. Já. Helena rosalega heppin þarna. Daniel náði henni gefur, hún var ekki alveg tilbúin í þetta. Nei, kannski skiljanlega. Jæja, Lovísa aftur. Bolti, núna móttakan betri, kemur Astrid, sjáu þið vörninni af Pálu til Olmó. Kemur Helena, hórnir og skorar! Já. Sjáu þið hérna vörnina hjá Pálu, frábælega gert hjá henni og boltið svo upp á Helenu og Helena af handa skorar hennar 11. stig. Ég segi það svona meiri dreifing á stigaskorun hjá Káa-liðinu. Hvort að það hafi eitthvað að segja, veit ég ekki. Nei, erfitt að segja sko, það bara... Og þessi út frá Velínu. Já, það sem ég ætlaði að segja sko, meðan afturðinga með leikmenn eins og Maríu Rún í stuði, eins og hún búin að vera að spila núna í dag og skiptir á voða litlu máli hvort þau annars skorið ekki. En eins og það núna sjáum við það aðeins að hægast á þeim. Nú María afturlínunni og það geta ekki sótt með henni og það hægir svolítið á þeim og þetta tímapunktur sem Káa sækir alltaf. Já. Og eins og þetta komið 5 stig í röð núna og svo eins segist, Lovísa getur líka alveg haldið pressu í uppgjönd og þær búin að vera í smá bransi með móttökuna. Þannig að núna bara okkar að gera ekki klaufaleg mistök og reyna eins og segir að halda þessari stöðu eins og við getum því að við erum bara með mjög gott taka á þessum staðinu núna. Og eiginlega fyndið þið við þetta að þessi 5 stig við hefum ekki þurft að sækja mikið. Ég held að segja 1 smarstig á þessum 5. Það hefur verið mistök á gestunum. Já, klálega en þetta náttúrulega kemur svolítið líka út frá því að þær eru í vandræðum með móttökuna og þá er uppspilið erfiðara og þá getur Káa verið með góða blokk og þá þurfa að reyna eitthvað erfiðara. Þetta telur allt saman, það kemur allt saman í 1. Það það. Leiklið búið, kemur Lovísa Rutt. Hörkubolti, býtur ekkert á þetta leiklið og smá bras á þeim þarna og svo kemur frábær björgun hjá Gíu og hörkuboltur á Helenu en það verðast þessu vel. Kemur María afturlínu. Sjáuði Gíu, Kvöradóttur. Hún hreinlega étur hana. Stórkostleg hávörn. 10. stigið hjá Gíu, það er hrikalega vel gert á miðjunni. Káa 6 stig í röð. Voru 3 undir, núna eru 3 yfir. Og enn smá bras á þeim. Velína, þarna er Helena kannski komin full djúpt. Og það tekur undan kassan. Þetta var mikilvægt fyrir Velínu að ná að losa þessa stöðu. Já, klálega, þetta bara, þeir eru þetta á vond staða fyrir afturöldingu að vera í en nú það konar með Maríu fram sem búin að vera stórkostleg í dag. Já. Spurning hvað hann getur gert. Þá klikkar uppgjöfin hjá Velínu. Gaman að segja frá því að staðan er 14-11 hér í fjórðu hreinu og það er einmitt sama staða og er eftir uppgjöfum 14-11. Já. Segjum bara áfram blag, áfram tölfræði. Áfram tölfræði. Boltinn er upp á Maríu, María, vel gert hjá Valdísi, svo kemur Pála með bolta. Reynda að rakleiðis í gólfið. Það er vonandi hægt að kveikja aðeins í Pálu, nú þurfum við virkilega á henni að halda. Já,
ég finnst ekki, Pála, hún mætti vinna á pósterum, hún skilur alltaf sínu, klárar sitt og skilur á sinn stað. Kemur Jóna, Margrét, Arnarsdóttir, tegur hann tiltölulega öruggan yfir bara. Kemur Astrid, blokkuð af Pálu, Pála svo fljóta bregðast við, kemur boltinn hér á Helenu, Helena, nei hún skorar! Það segja Daniela myndina á að redda þessu. Herðu, K.A. skyndilega komið 5 stigum yfir hér. Þetta er þá hvað 9-1 kafli, þetta er svipað við gerðum áðan, það var 10-1 kafli, við getum ennþá bætt við. Og nú er Borja með seinna leikliðið sitt, þannig að það er núna aldrei að bregðast við. Já, ég bara skil hann rosa vel, þeir eiga í vandræðum afturleikstelpunnar. Þeir eru í vandræðum með móttökuna, þeir eru í vandræðum með spilið eftir það. Og K.A. er bara að spila mjög vel núna í augnablikinu og þeir eru bara að halda því áfram og ekki maður gleyma því að afturhendinga með bakið með vegg, þær eru að tapa þess 2-1 sig. Já. Þannig að það með ekki mikið mistökum þegar við erum búin að tapa leiknum. Já, og hún reynir mikið á andlegu hliðina því að þær voru í rosalega góðri stöðu að klára þriðjurhliðina áðan. Mist hana frá sér, K.A. skoraði síðustu 6 stigin í röð. Og núna, eftir fína byrjun á fjórðu, þá er allt í núna 5 stigum undir. Núna þurfa þær bara að sýna úr hverjar eru gerðar. Kemur María, hún á að redda þessi, sjáu þið Pálu til Olmó, kemur Helena. Helena, Já. Það gengur allt upp hjá K.A. núna. Já, en eins og ég segi, frábær hávörn og svo er Pála fljóta að kasta sér að boltan og við náum að gera fína sóknur þessu og bara baráttan er svo gjörsanna til fyrirmyndar á þessu frábæra liði okkar. Oj. Já. Það hitti ekki alveg boltan hana. Nei. Astrid þá komin í afturlínu og þá er reyndar, þá komin í framlínuna, hún Valdís miðjunni hjá afturhendingu. Við erum búin að vera böllulega vandræði með hana. Spurning hvort að hún á að snúða þessu eitthvað fyrir gestina. Já. Það var eitthvað lítið í Pála að segja þarna. Þarna sjáum við Gíja miðjurnar okkar er búin að vera að skila vel í dag og kemur fullkomið móttaka og það gerir það verkum að Valdís þarf að bíða. Og þá er ykkur annar sem er opinn og þarna var það Pála og hún kláraði þetta. Já. Það er nákvæmlega þannig og hinnar að skila hann yfir. Jóna upp á Gíu og Rut bjargar þessu vel og hára Valdís sinnum megin, lípar átt að skila sínu og Pála kemur með hann léttan yfir og María að hávörðinni og Helena reynir að kýla boltanum við loftið en næri ekki alveg. María með þessi 20. annað stig, þetta er mikilvægt fyrir gestina. Við vorum að pressa það mikið þarna en á endanum fá gestinni stigið. Daniela fyrir afturhendingu. Bolti, Heiða tekur vel á móti, færa svolítið tilbaka. Hefur ekki heppnina með sér. Fyrir á hávörðina svo í hausinn og Heiðu út. Það segir líka bara hvað stelpunar eru yfir það. Það er bara að hlæja þessu og bara áfranga. Það er ekkert svona pirring svona þetta var umræðið stig að fá þessi. Nei, það er engin vandamál þarna. En það vita líka núna bara afturhending, besta framlínan er frammi núna, eru með Tinnu frammi, Valdís er frammi og María er frammi. Já. Það er bara eina góða móttöku og þá geta þær losað stöðuna. Já, það er algjörlega. Og eins og ég segir, ánægð Matteo, afturhending er hún að koma 2 stig í röð, þær eru með góða framlínu núna. Gott að taka strax leikli, bara svona ætlum við að gera þetta, losum þetta, við erum bara rólegar. Það er ekki verið að bíða of lengi, við finnst ofta þjálfarar að bíða of lengi með að taka leikliða því að þá er kannski hausinn aðeins farin en leikmannum. Já, vilja alltaf eiga það inni í restina þegar það er lítið eftir og skorið er kannski mjög jafnt, þá vilja þeir geta átt inni eitt gott leiklið.
Aðjá. Það getur gert margt. Herðu, byttu nú við og myndin stoppi okkur. Slegjan hjá Páli, góð vörn hjá afturrætningu. Hvað gerir Pála? Hún slær línuna á, góð vörn hjá Rut og ennþá nær afturrætning að bjarga. Já, og já, línudómarinn dæmir hann út fyrir Antonu, út fyrir spíruna þarna. Já, ég náði myndin í gang, þannig að vonandi sást í myndinni, en... Ég sá þetta ekki. Nei, ég sá þetta ekki, ég var þetta undir borði. En allavega myndir þetta komin í lag, vonandi hefst hún inni, 19:15 núna. Gíja, Guðnadóttir, hörku bolti. Já, og erfiðu bolti, já, tíminn er að herta þessu. Röngum megin við spíruna, góður. Skyndilega árið ansi góð fyrir K.A. Gleymum þess að ekki að við vorum erfiðri stuð á hann og skorum síðustu 60 og unnum. Já, þetta er ekki búið. Þetta er ekki búið og það er bara að halda haus. Já, Daníela, Astri, fyrir ekki að Valdísi fyrirgefi. Og eins og ég segi, bara Valdís, hún hefur svo mikla hæð, hún líka tímasetta sig rosalega vel. Aðeins við erum bara í bölvuðum vandræði með hana. Enda komið 10 stiga leiknum. Fína móttaka af Valdísi. Hérna skorar Heiða. Ekki viss hvað þessi bolti hafa verið að leiðin inn eða ekki, en Rut reynir endanum við hann. Og bar svona þess merki, hún var mjög óviss. Já, fipaðist eitthvað annað, finnst mér. Já. Við tökum þessu. 11 stig á Heiðu, Elisabeth Gunnarsdóttur, það er systur. Hvað? Báðar með, nei, fyrir ekki Helena með 13. Vel geta Helena í vörninni. Gefur Pála í afturlínu, Pála, en Daníela hátt með loft, þannig að Rut getur spilað þessu vel inna. Og Lauma. Þetta kemur Lauman. Já. Og hann er aldrei að fara að gefa þetta annað. Laumu klúbburinn á Íslandi er ánægður yfir þessu. Jóna Margrét Arnarsdóttir og með 2 laumur, báðar mjög eftirminnilegar. Alltaf eitthvað að laumast. Já. Í þá klikkar Pála til Olmo Gómez og hún er ekki sátt. Það var kannski bara taktík að fá Valdísi í afturlínunu. Það gæti verið. Það hefði verið gert hvort þó að afturlík hefði skorað, þannig að kannski ekki góð taktík. Pála upp í loft á Heiðu, Heiða með frábæra bolta. Hvar endar þessi bolti? Kemur á Velína blokkuð af Lovísu! Lovísa blokkar hana. Vel gert Lovísa. Frábærlega gert hjá henni. Þá kemur skiptingin sem við þekkjum svo vel. Amelia og Nera inn. Amelia fyrir vantarlega í... Nei. Pála var aukju á hann. Það er rétt. Þannig að Amelia er komin í 6. Já, réttur þér. Þá nýtum við ekki vopni sem Amelia er í uppgjöfum, en Heiða er svo sem engin uppvísi þar heldur, þannig að grátum ekkert yfir því að hafa Heiðu þarna í þessari stöðu. Alls ekki, sko. Og ekkert langt frá því að skora á þarna. Velína með bolta.
Amelia tilbaka á Neru, Nera Matelian en það missa boltan svo tilbaka, aftur fáið séns, kemur boltin á Neru, Nera setur hún netið. Þurfum að bíða aðeins lengur. Sjáum þetta. Ég held að það hafi verið svolítið búist við að Nera fengi annars séns þarna, það voru svolítið mættar. Já. Móttaka hann á Heiðu og kemur Nera. Þriðji séns á Neru, hún lett yfir núna og vel ína. Sá vel inn í honni. Og þetta að snúast aðeins núna. Rödd. En Heiða með ágætis móttöku á systur sína sem að setur svo á Neru. Hörðu, hvað var Nera að gera þarna? Ákveður Matti og að skipta bara aftur tilbaka. Alltaf auðvelt að setja upp í stúku og segja hvað Matti að gera þarna, en þarna hefur við búist allavega að setja bara auðvelt þingislega yfir. Ég veit ekki alveg hvað gerist þannig, hún er algjörlega misreikna boltan hann hérna. Þetta sér það Matti og fekk bara alveg nóg og tekur hann út og Amelia líður fyrir það líka. Þannig að Pála og Jóna eru komin aftur inn. 23-20 fyrir KA. Afturhendingi að hóta þess aftur. Pála með frábæra móttöku beint á Jónu sem kemur Helena. Allt í þessu uppspili á KA var frábært. Þetta bara virkaði. Ég meina sér að móttakan frá Pálu var millimetri beint á Jónu og Jóna svo með frábæran bolta á Helenu og Helena gerir sem hún gerir, klárar. Bara skorar. Já. KA núna 24-20 yfir í fjórðu hrinnu, 1 stig viðbót og KA vinnur leikinn. Lovísa að ná þessu! Lovísa að klára þetta fyrir KA! Hún með magnaðan á svo Lovísa Rödd til að sjá þetta aftur. Rödd ekki alveg viss hvað að taka boltan ekki og fyrir vikið fer hann út og KA tekur hann með forystu í einvíginu með 3-1 sigri hér í KA-milinu. Frábær byrjun á Blakhelginni sem framöndan hér í KA á Akureyri og Húsavík líka. Við spilum bæða föstudag og laugardag á Húsavík, annars spilað hér í KA-milinu, hér í Bóganum og Síðuskóla á Öldungum móti KA og Völsungs. En guð mig góður, þessi leikur hafði ansi margt upp á að bjóða. Það hefði allt nefn átarinu. Já, það var svolítið svoleiðis, það vantaði brotarinu til að klára fullkomnunan leik held ég. Já. En þetta var bara virkilega flottur leikur hjá báðum liðum og það voru að berjast til enda loka bæði lið hérna. Marjón á vond móttaka hérna, en Marjón hleypur hérna þvert yfir húsið að reyna að ná boltanum samt og þetta bara... Mér var svona María virkilega að sína það bara, veist, hún nennir ekki að taka tímabils, aftur tímabils með að vinna ekki neitt. Náttúrulega KA alltaf var allan titlarnir fyrra. Já. Þannig að þetta segir ansi mikið hvernig þetta innvígi verður bara þessi leikur og verður mjög spennandi að sjá hvernig næsti leikur spilast í Mosó. Og alveg klárt mannlega afturlíka að selja sér dýrt og Borja, ég þekki hann rétt, hann eftir að koma með einhverja skemmtilega útfærslu sem að Matti og þarf einhvern veginn að finna lausnir á og vantilega bara í leiknum sjálfum. Já, alveg klárlega, þetta verður bara stríð á milli þeirra tveggja þarna. Þetta eru miklir spekingjar þarna, báðir tveir. Já, en þetta sérðu við svo gaman aðeins með Matti og svo faglegur hérna. Stelpunir nýbúin að vinna þetta krúsja leik, koma þeirra 1-0 hérna í úrslaginu og það strax bara, þetta sem við ætlum að gera betur, þetta misfóst hérna. Já, ég sá einmitt að horfa hérna á beint fyrir neðan okkur og Borja, hann var strax byrjað að tala við leikmenn, herðu þú gerði þetta vitlaust, þú gerði þetta vitlaust, og laga þetta, næsta leik gerur þú svona.
Það ekkert frí. Nei, jú, það þetta smá frí núna. Það smá frí. Það kemur smá öldungafrí og svo kemur bæði Einvígi K.A. afturningar hérna kvennamegin og svo K.A. og Hamars kallamegin. Næsti leikur hérna í Blækinu þar að segja fyrir utan öldung. Það einmitt þið strákarnir á móti Hamar í öðrum leik í úrslaginu titilinn kallamegin. Hamar leiðir eftir fyrsta leik í Hveragerði en það var þetta mjög skemmtilegu leikur líka. Já, hörkuleikur og Hamar þeir eru eftir að koma til okkar. Skulum sjá hvað gerist hér. Það gerist ýmislegt í K.A.-heimilinu. Ég meina þið unnuð síðasta leik hér í K.A.-heimilinu á móti Hamar og kannski ljótt að segja sem K.A.-maður en við svona fyrst núna við eiga virkilegan séns í Hamar. Auðvitað reynum við alltaf og verið í ágætis leikjum mótið þeim en þeir hafa alltaf haft eitthvað svona smá ekstra taka á okkur. Leikirnir í vetur K.A. Hamar hafa verið bara gjörsamlega 50-50 hörkuleikir sem að eins og ég hvet alla K.A.-menn til að mæta á næsta leik hérna í K.A.-milinu og sjá til þess að staðan verði 1-1 þegar við förum aftur í Hveragerði. Bara bókamál. Já, en já, eins og tölfræðin er búin að vera að rúlla hérna hjá okkur, svo þekki ég þetta. En ég minni á K.A.TV verður í beinni hér á sunnudaginn næsta. Það úrslitaleikur í efstu deild karla og efstu deild kvenna hér á Öldung. Verða báðir í beinni og verður náttúrulega rífandi stemning. Þetta síðustu leikirnir á Öldung. Reyndar hálfgerður skandall að úrslitaleikur 50 sé ekki inn í beinni. En tek það á mig. Ég skal vera með símann upp í stúku. Já, en ég segi annars bara takk kærlega fyrir árið og við sjáumst fersk bara í næsta leik. En annars bara Birkir, takk kærlega fyrir aðstofuna og við sjáumst ferskir. Takk. Já, bless.